Me, the factor that you're talking about, the way I interpret it is, at any point in the game, you have this idea of what the game should look like, what your timings were, what the formula for closing this game out is. And sometimes, like, Team Spirit's the ultimate team to just say, like, screw the formula, we're going to throw that wrench in there, and you're going to have to figure out how to apply your formula in a completely new setting, completely new circumstances, collapse. I think he's blowing minds with how many times he snatched that Aegis. Like, you gave that hypothetical, but I think it's more likely we see that at least one time in this series as opposed to not. And I think it's a great question that you posed for Team Yandex. I personally think that they're prepared. I really liked DM's mindset overall when he was communicating in the interviews leading into this series about the way they think about the game. I think expecting to have no expectations is the best route against Team Spirit because you just never know what you're going to be against. 100%, you know, collapse, stealing Aegis. How many times have we seen your Toro pick up a DD and all of a sudden, you know, bringing them back from a 20k deficit? Here ရပါပြီကျွန်တော်တို့ဒီနေ့เนาะနှစ်ပွဲလုံးကတော့ quality ကြီးပဲပြီးတော့ Yandex နဲ့တွေ့တိုင်းမှာ Sprit ကကျုံးငန်ရတာเนาะအဲ့တော့ Sprit လည်းအရင်တော့မလွယ်ဘူးဒီတစ်ခုကောင်းတာတော့သူတို့တစ်နေ့နှစ်ပွဲပဲဆိုတော့ကျမ်းပိုင်နေညီတို့အေးအေးမပြတ်တော့ဟုတ်လားတစ်နေ့နှစ်ပွဲပုံမှန်ပဲနေကမားမနှက်ပြန်မှာဆိုတော့အချိန်ကြီးပြောင်းသွားလို့အစကနေကမားဒီနေ့ကျင်ညာတာလေကောင်းတယ်အဲ့တော့ Ezo Walker ကတို့ဒူးညာချက်ပဲပြောရမလားအားနည်းချက်ပဲပြောမှာသူတို့က play off ဆိုပေမဲ့လုံးဝမရှိဘူးရှုံးဝင်ထွက်ပဲသွားတဲ့ပဲကျုံသိရမလားကျွန်တော်ပုံမှန် data point လိုမျိုးလုံးဝ broadcast ဆိုတာမထားဘူးအဲ့တော့ပွဲတိုင်းက sound pressure များတယ်မှားလို့မရဘူးလာတော့တင်မဟုတ်ဘူးဒီဘက်မှာဘာညာရေမိုးချိုးနေတာနဲ့နည်းနည်းလေးနောက်ကျသွားတာအဲ့လိုကြီးအာဘာပေးချင်လို့ရလားရပါတယ် There was the patch where he was mainly about maxing out the Sprout and ganking with that. Nowadays, you're maxing out the Trance and. ပေါဝင်တရုပ်ဆောင်နေပြီမနေ့ကပေါဝင်တရုပ်ဆောင်နေမနေ့ကကွာအဲ့ Sprit game 2လေးနိုင်သွားရင်တော်တော်ဟုတ်ပါကဲဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော် Sprit first pick လောင်းကိုစောကြီးတော့ပစ်ပေးလိုက်ပြီ Sprit တဲ့ပဲအော်ဒီကောင်လေးတော့မီယာကျွန်တော် Sprit 4တွေပါတယ်တိတ်မစော Like that was what he did with ပုံမှန်ဆိုတော့ Yandex ကအဲ့လို Sprit နဲ့တွေ့တိုင်းမှာနိုင်တာနော်5ပွဲ4ပွဲနှုံပဲ10ပွဲ10ပွဲနှုံပဲသိလားအဲ့တခုရှိတယ် Sprit ဘယ်လောက်ကောင်းတဲ့အချိန်ဖြစ်ပြီ Yandex နဲ့တွေ့ခတ်ကိုခတ်တာဒီကောင်အဲ့ဒါလေထောက်လျှောက်ဖြစ်နေတာဆိုတော့ကလန်နာကြဆိုတော့ Yandex ကထက်ကြိတ်ဖို့တော့များတယ် Sprit ကဒါလုံးဝ crypto night ပဲ Yandex ဆိုတာကိုမတ်တာမမတွေးဆုံမှုတိုင်းနီးပါးမအောင်ကျုံးနေရတာ Sprit ကသူတို့ဘယ်လောက်ကောင်းကောင်းအဲ့တော့အမှန်တမ်းပြောရင်လက်ရှိ Sprit ကတော့ဒါအများကြီးပိုကောင်းလာတဲ့အသင်းပြီးတော့သူတို့ဟို Esports Walker ဆိုရင်ဒါအများနဲ့သိရမလား performance တွေကကျန်းနေတယ်เนาะပြီးတော့ Mipos ကလည်းပြန်ခေါ်ထားတာဆိုတော့ဒီပွဲတော့နည်းနည်းများကျွန်တော် Yandex ကိုတွန်းလန်မလားပေါ့လေเนาะသူတို့တွေ့တိုင်းထုခံနေရတဲ့ Yandex ကိုပြီးတော့ကိုပြောလို့လုံးဝမရှိဘူးဆိုတော့တေချာပြင်ဆင်မှတော့ရမယ် Sprit ကI mean နှမျိုးကိုကောင်းတာတော့ one win နဲ့ aura မတက်လာတာကြီးဆိုးတယ်เนาะ play off ကmainly because of this matchup because Ron Ida တက်လာတာကြီးတမျိုးကြီး shut down the Earth Spirit and to stop his you know map domination so is this ငကမာပွဲကတော့ပြောင်းသွားတယ်ငကမာပွဲကမနှက်ပြန်ညမှဖြစ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ညကကျွန်တော်9နိုင်လောက်မှာပုံမှန်ငကမာကိုမနှက်ဆော့မယ်ဒီနေ့ဆော့မယ်လို့အစားကြီးညာတာမနေ့က against Earth Spirit Yeah, you were talking about ကဲတော့မဟုတ်ဝင်เนาะကျွန်တော်တကယ်ဟောနေတဲ့အဲ့လိုတပူတာနောက်တစ်ကောင်ပေါ့လေเนาะ Sprit ကဟုတ်ဝင်တိုက်တော့ကြိုက်တယ် Sprit ကအခုတော်တော်လေးတော့ stable ပြတ်လာเนาะမနေ့က game 2တောင်မှဒါသိရမလား hero နေထားရ Spider အချိန်ရောက်သွားလို့တို့ liquid ကိုရှုံးသွားတာအိုးနောက်မှာ and တိုင်းစန်တုံးကျွန်တော် Yandex ကတကယ်ရှေ့ပွဲတွေမှာစောနေကြ hero တွေမျိုးပဲเนาะကျွန်တော် Melody ရဲ့ဒါထူးထူးခြားခြား and တိုင်း fight ကိုအဲ့လို Razor တွေနဲ့လိုက်ရိုက်တဲ့အကွက်ကလည်းကျွန်တော်ထောက်လျှောက်လုပ်ဖြစ်နေတာဆိုတော့ကြည့်ရအဲ့တော့ Sprit night ကတာနည်းနည်းခတ်သွားပြီသိလား and တိုင်းရောစန်တုံးဆိုတော့ဒီမှာ night ကတာတိတ်မတန်တော့I have to say I'm a really big fan of Yandex's drafts already. I feel like these are like just ဒီဘက်ကတော့အဲ့တော့မှာYatoro Cat They already have so much, like they have very strong laning presence, absurd actually, like Undying Prophet, even Centaur, very dominant.အဲ့တော့ Sprit ကို support လောက်ပြောင်းမလား as good as No who in fight Sprit 4တွေပါပြောင်းနေ like and same with the late game presence because I'm thinking of Prophet late game, we've seen Centaur နှိုက်ရမှာမလွယ်ဘူးအဲ့နှစ်ကောင်နဲ့ eventually Undying also I think scales incredibly well in the game now, especially from a support position where all of a sudden you have to deal with the core. Like it's just a very well-rounded draft already that by Yandex. Yeah,
They can pick ဒီညပွဲချိန်နဲ့တော့နေ့တိုင်းနှစ်ပွဲပဲ bro ဒီ9နိုင်ခွဲကြာရင်စမယ်ဒီလိုစောရင်စောသလိုပေါ့လေနော်အဲ့လိုမျိုးနောက်တစ်ပွဲတက်ဆော့တစ်နေ့နှစ်ပွဲပဲသူကလိုဝမရှိဘူး play off ကခဏလေးနဲ့ပြီးသွားမှာဟုတ်တယ်မနေ့က1 win တော်တော်ဆွဲချသွားဘူး aurora လည်းပါထူတယ်မထင်ထားတဲ့ result တွေနဲ့ So he used that to beat 1W in the group. ကဲနောက်မှာ Amber ဟိုကျွန်တော် Yandex ကတော့ပုံမှန် drop လေးလို့ပဲပြောရမှာပဲကျွန်တော် Amber ရဲ့ Sando ရဲ့နော်ဒီဘက်ကကျွန်တော် Nature Pro ဘက်ကတော့ carry ထိတော့ဖြစ်သွားနိုင် From you talked about the level 20 talent, Seb, that gives a percent based healing combined with all these high HP heroes. Even Earth Spirit as a core doesn't really build strength focused items, but we'll end up with like 3k 4k plus HP as the game goes on. Probably ကတော့ Yandex လေးတော့ကောင်းနေလို့ပဲကျွန်တော် Amber လည်းရတာတယ် Centaur solution is that Centaur is often he's rushing Heart. You can't really kill him in the mid game because you drop him down to half, but Heart as an item has been reworked where it gives you more regen as you drop lower. But the Maledict, that's actually going to finish you off. So I think one of the few supports in the game that actually represents a gank duo or trio that can bring down a Centaur with a Heart like early to mid game. Yeah, it's a very good matchup for Witch Doctor. ဟိုဒီပုံစံတိုင်းဆို Yandex လေးအောင်မိုက်နေတယ်ဒီက on the lane. Like this Witch Doctor Kaz lane is a very scary lane to go against. So a very strong safe lane, you know, on Spirit side. I think Yandex at this point, I'd say they're pretty much committed. I mean, actually, they could still pick a Watson hero. To be fair, it could be Prophet and Centaur. I'm not the biggest fan of Prophet and Dying support duo. Oh no, Nature Prophet carry လည်းကောင်းတာပဲ Amber Nature Prophet ဆိုတောက်လျှောက်ချလို့ရ Like absurdly good Ember game if you. Yandex ကြိုက်တယ်ဘာလို့အဲ့ Sprint နဲ့တွေ့ရလဲ Yandex ကဆောင်းကောင်းတယ်သူတို့ဆိုရတဲ့ပုံမှာ Witch Doctor and Hoodwink. They hate getting chained. They just die if they encounter Ember. And Ember is going to have a lot of help, you know, Stampede, Prophet, Global help, Prophet ulti eventually. Even on dying, it's just like a menace running around together. There's so much damage between DK, Sword Rape, and the Ember spells. So I have to say that I'm a big fan of Yandex's draft. I think Spirit have a very solid draft too, but they're going to have to figure out, you know, a very strong 24 pick. And it's going to have to be Collapse. And I don't think we've seen offlaners really utilize that last pick as much because safe lanes are just so strong these days that it's just they're usually struggling offlaners like in the first 10 minutes of the game. So I just wonder how Team Spirit is going to be able to bring this back like in the draft. Yeah, I'm thinking why ban the Viper? Because are you thinking maybe it's like a collapse Earth Spirit flex to dominate Ember Spirit, or is there a particular carry that you're wanting to pick, like Spectre or something that would suffer against Viper? Like, this is a weird ban to me, Seb. I don't know what you think. Weird, indeed, yeah. No, I don't know actually. ဟုတ်လားကိုတော့ Earth Spirit ကဒီပွဲက mid ကြီးကတော်တော်မတန်တာကွာပြောရမယ်ဆိုနော်ဟိုနှိုက်ဖို့ကလည်းခက်ထိန်းရမှာလည်း Amber ကြီး It's like if it's not a flex Earth Spirit, then offlane Viper has to scare you for some reason. Maybe it's one of the ကိုတော့4တွေပါပြောင်းနေတယ် Earth Spirit actually boot Undying 5 out of the lane with like combination with Hoodwink. Yeah, that's a pretty good point. I think it's a good thing that Team Spirit hasn't used any of their bonus time because this conundrum they can spend a lot of time on this if they wanted to. Yeah. I would be confused by that. Oh, they're gonna have to, but it is very confusing. This Viper ban, they're definitely cooking something. ကျတော့တော်တော်ကြီးစဉ်းစားနေတာဟေ့ဘန်းမို့အော်လေးတော့ရှိုးလိုက် It's a way to shut down the Undying position. ကုမင်္ဂလာပါ They're just afraid of the lane. ဟိုဟုတ်တယ်မနေ့ကပြောင်းသွားတာဘလိုလဲတော့မသိဘူးအချိန်တွေက Team Spirit they need a little bit more တာမနေ့နေကမာပွဲကဒီအချိန်ပြစ်ကမှာ presence. အမေပွဲရတော့မိုက်ပါတယ်နော်အခုလဲ Sprint နဲ့ Yandex နောက်မှာ We'll have to see how the matchup Voilà, goes. ma. We're getting now to the ပဲကုံပွဲလဲမနေ့ပြန်ဖြစ်သွားတယ်ပါရီနဲ့ Ron Ida နောက်ပွဲလေးကတော့နည်းနည်းပုတ်တယ်နော် Ron Ida ကတော့ကြည့်ရမယ်ပေါ့လေ VP ရောပြီး Aurora 2C ဆိုတော့ရတော့ကျင်းတယ် Ron Ida က book is that Earth Spirit should have the upper hand on Ember like for the first ဟို copy တဲ့ 6 မ minutes လစ် of the တဲ့ game. It starts turning when Ember gets, you know, level လူစီကတော့အဲ့လိုမျိုးကိုယ်မြင်မှုနေကြကောင်တွေတော့များတယ် when he gets the mage there. Now it's a ဟို mouse ball မှာခဏဝင်ဆော်သွားတဲ့ AIK ဆိုတဲ့ကောင်လည်းပါတယ် If Lord, အဲ့တော့အဲ့ deck law တကောင်လည်းမသိတာ deck law သူတို့ carry ပဲပေါ့လေ you နော် can just have a pretty dominant start, and maybe it's just good enough. ကဲရန်တက်လေးတော့ကြိုက်တယ်အော်လေးတော့ဘယ်လိုရှိလဲတော့ရှိ I mean, ဘူး I'm curious if Yandex elects to go for the Watson Phantom Lancer. I know it's not the most amazing synergy with အာရန်တက်ကအပေါ်ကြီးတဲ့ what the fuck ဆောက်တော့ပြောင်းလာ 1.5 Axe in the offlane. အဲ့ဒါကြီးကြတော့လည်းမတန်မြန်ဘူးငါလည်းခွန်း And I don't think Team Spirit's draft deals with it. အဲ့ဒါကြတော့လည်း Spirit ကိုအထာမထားရကြာသွားပြီကွာနော်ဒဲဒဲလောက်တော့ဖြစ်တင်ပါတယ် Spirit နေထားကြီးနဲ့ But the rest of his အမေဒီမှာရန်တက်ကလည်း 1 win 2C နော်တောက်လျှောက်လေတို့ကဟို grand final တွေအကုန်တက်လက်ရှိတော့လည်း champion 4 កောက်လောက်ဖြစ်ထားတဲ့အသင်းဆိုတော့သိရမလားနော် Spirit တက်တော့မှ favor ပိုဖြစ်နေ Unusual.
ကဲတော့ကျွန်တော်မြန်မာ Emma ကျုံးနေရမယ်ကျွန်တော် Mankey လည်း ban တယ်ဒီဘက်က Viper လည်း ban တယ်နော် Yandex they're going to win. So even if they think that's probably an Earth Spirit bid, but the one way that the curveball you could throw us, like we've seen it where they ban offlaners even though they've already picked an offlaner. ဒီမတိုင်း MA ထွက်နေတာဆိုတော့ဒီနေ့ထွက်မယ် TI မတိုင်ခင်ကတော့ပုံမှန်တိုင်းကျွန်တော်တို့လိုပို့လျှော်လေးတော့လာမှာပဲနော် Predator ရဲ့ So I think it might be kind of hedging. အောင်လည်းမမေးရဘူးနော် Thank you ပါလားနော်မမေးဘူးလားပဲနေတိုင်း Yes, exactly. Yeah, it makes sense in that case. I'm just ကဲမှာ Senior Junior ဒါတော့ချီတယ် Junior ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါပုံမှန်ပဲဟိုက Navi မာတွေကတိတာ Navi ဘယ်လောက်ကောင်းကောင်းသူတို့က Regional တူကောင်းနေဆိုမနိုင်ဘူး from him in the past. So it would be cool. I mean, I'm kind of hyped for a collapse Earth Spirit just to get to watch that. Something new. We had 2 carry bans coming out from Team Spirit, both the TA and the Terrorblade now out. So far Team Spirit's read is that Nature's Prophet will be in the hands of Templar เนาะဒါကတော့ recipe ဘက်ကတော့ Nature Prophet ကို support ပေါ့လေเนาะ Saxa လောက်ပဲတော့စောမယ်လို့တော့တွတ်ထားရပုံစံပဲအဲ့တော့ Templar ရဲ့ Terrorblade ကဖမ်းမိပါ It used to be like a go-to against Earth Spirit, like for carry. Waxen ပါဆော့ Waxen ပြီး hero ဘူးလက်တားကျဲတယ်ကောဟော Marana Nature Prophet carry เนาะ I guess it's just going to be a Marana ဘာညာနဲ့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဟော Amber Saddam မစိုးပါဘူးကောင်းပါတယ်ဘဘကပျော့စစ်စစ်လေးတွေဆိုတော့ကျွန်တော် Amber နဲ့တွဲပြီးတော့ hair လို့ခေါ် support duo with the Amber Spirit, which is it's a pretty free Amber game, I have to say. So there's going to be a lot of opportunities to ဟိုကောင်လေးကတော့နောက်ဆုံးအချိန်တွေကို Viper တွေ Mankey တွေ ban တာဆိုတော့ဒါ Collet အဲ့လိုမျိုးသိရမလား Art Spirit တွေပါတွေဆော့ပြီးတော့เนาะ Main Hero နောက်တစ်ကောင်ဆက်ထွက်မယ်လို့ Yandex ကလည်းတွက်ထားတဲ့ပုံစံပဲဒါပေမဲ့လေ Collet က Art Spirit တော့သိမဆော့ဘူးလား and eventually you get so far ahead that it doesn't really matter. Drop ကြီးတော့တော်တော်မိုက်တယ်ကွာ Yandex ဆော့ Drop မိုက် You're just so farmed that you just win as Prophet. It doesn't matter. Kaz, Spectre, you name it. You just have too much gold. ငြိမ်သူတို့ drop ပါ Most of the time, Prophet will leave the lane around level 5 or 6, start farming the 2 camps above his tower, and he'll want to like rotate back to lane situationally if the opponent's like shown. နော်ဒီမှာတိုင်း Amber လည်းရတာ I actually think he's very susceptible to carry rotations through the gate because that is where he wants to linger, and Kaz is great at doing အေး this. လေအော်ကလည်းဆက်ဖက်ပြောင်းနေလို့ပဲ separate ကိုမခံ For this like 5 to ဒါပေမဲ့ drop ကတော့မတောင်းနော်ဒီဘက် separate role in the game is going to be, so I think it's going to. The reason why I am concerned is because I think the Centaur is going to struggle in lane against this Witch Doctor Kez, and as a carry, I'm always thinking if the offlane is going to struggle, ကဲ that's နောက် gonna ဆုံး spill tight into my hander lane. နည်းနည်း They end up going for a collapse time. တုံတင်းတင်းနေရတော့စဉ်းတော့စဉ်းစားပါ Which is also what I was saying earlier. It's like, sure, you have last pick offlane, but I think သိမလားဟိုဘက်ကမဟုတ်လဲကျွန်တော်တို့ဒီ Saxa တွေ Chia Junior တွေ like ကန်တာပါညာနေကဟိုမှာ offlane ဆိုလဲနော်အသေးပြောက်ကများအောင်ပါနဲ့ He's probably like, yeah, I don't know what I want to play against that. I see a lot of good picks. အဲ့တိတ်မကြိုက်တော့ဒီ Asprit Sound game ပြောက်နေကွာဒီကောင်ဟိုဘက်က Sapura နှကောင်ကလည်း Marana နဲ့ Undying ဖြစ် Undying versus Tide, which is very good for Undying. We'll have ဟို to ရ see. န်တက်ပဲကြိုက်တယ်ဒီဘက် drop At တော့ some point, it's gonna start being okay. If they get some stacks and Tide gets levels, I think as soon as he gets level 5, he can start, entering the lane and being okay with it. But I think Spirit, they have the scaling lineup for sure. Earth Spirit, Tide, Kez, Cores, and on Yandex's side, if they're really far ahead, as I said, Prophet will outscale any hero if he's, far ahead in gold. But they have to make the early game stuff happen, in my opinion, with this lineup. Yeah, in my experience, the more polarized the lanes are in terms of strength, the more action happens in the early game because teams, it doesn't make sense for you to just sit there and static the lanes. So I think both safe lanes are heavily favored. You have 2 mid-game carries that come online very quickly. You have very volatile mid-lane matchup where they want to get active very. I think we're going to see like a very. တွေ့တိုင်းမှာလည်းတည်ရ Yandex ကပူကောင်းတဲ့တင်ဖြစ်နေတာဆို in just the early game, and I'm looking forward to this low cooldown skirmishes that I think we're about to witness. Are we also expecting Watson to just be everywhere? With all the in the song I would like to consider that he needs to be a +1 because Kez, as a carry, does that and offers that to the game, and I think that's why. over တွေကတော့တောက်လျှောက်ဖြစ်နေတာပဲပြောရမယ်ဆို3ပွဲတစ်ပွဲတောက်လျှောက် over တွေပဲသွားတယ်ပွဲတွေ He should get active this game. He has a Tide that's standing versus Undying, so Collapse is gonna have a slower start to the game. Earth Spirit has been counterpicked theoretically, so it would be cool if the Kez could get involved. So we don't really have a clear favorite here, then, based on the drafts. No, we don't. We That's don't. This is going to be, everything's up in the air. 2 of the best teams in the world battling it out. I mean, what else would you want? What else can you ask for? That is quite the treat for everyone watching this best of 3 နော် series. Collet တိုက်ကြီးကျွန်တော်မနေ့ကတော့ဖြဲတော့ဖြဲဆိုပေမဲ့ Coming your way with Kez. အဲ့ Collet တိုက်ကြီးကလည်းတိတ်မကောင်းတဲ့အချက်ကတော့ hero ဟိုဟာတည်းမတိုက်နိုင်တာဆိုတော့အရင် carry ပေးလို့တော့မရဘူးအစောပိုင်းဖြဲပေးမယ်ပါကြတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းကျရင်တော့အဲ့ hero ရတိတ်အားကိုးလို့မရ set to start things out. Beautiful creature we have here on hand.
played by the great DM as we have a pause 33. I know he's been eliminated from the tournament, but he just wants to make sure the lights are up to snuff here. He's got to keep up the legacy, of course, of his lights here as Yandex and Spirit. Now, like he said, this is going to be an absolute banger. Also have to remember... ကိုရန်ဒက်ပဲကြိုက်တယ်ဒီပွဲ drop လဲတာတယ်လက်လဲလက်ရှိကတော်တော်လေးကောင်း stable ဖြစ်နေတာဆိုတော့ Looking up, it is lights. ဒီကမှာပွဲကကျွန်တော်မနှက်ပြန်ညပြောင်းသွားအချိန်ကနော်ဒီကမှာပွဲလေးကလည်းချင်းခုံအောင်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီကမှာ row eater တို့ကောင်နဲ့တွေ့ရမှာဒီကမှာ Since they have so much beef, as people like to keep saying. ဟိုကဒီကမှာဘတ်ဘုံနဲ့ဆိုတော့အရန်မလွယ်ဘူးเนาะပုံမှန် VC gaming တို့ row eater တို့ဆိုတော့ Just double check. ကျွန်တော်ဒီကမှာတက်ပို့ပြီးတော့ chance ကောင်း Get ပါ this wrapped up here, and yeah, if this doesn't go 3 games, I'm going to be severely disappointed. We've been saying that over and over again. Now, out of all the games we've cast, because we've had a lot of like 2-0s and storms, like one way or the other, this is, like we talked about, it's play of stage. This is two of the best teams, and if you would have asked people beforehand, I wouldn't be too surprised if these two names would come up a lot in like, what's your top 3 for the tournament? You know, Spirit, Yandex especially. I think they've been on fire. They won Blast not long ago. They're looking very good. I think they're very good. အဲ့ပြော Amber နဲ့ Arrow နဲ့လည်းရှိအောင်မယ်ပြီးတော့အဲ့ Melody N9 ကဆောင်းတူ the most improved players of like this entire season. His KDA of the ဒီလိုခက်နေမှာဒီမှာ N9 မဆောက်တော့ဒါပေမဲ့ N9 ပိုက်ဆောင်ဆို when it comes to Spirit, a lot of their players kind of do the talking themselves. You don't really have to hype them up because we all 2K က N9 support Yeah, Maposhka back as a coach, and you can see the difference that he makes. I mean, I would assume maybe it's just a coincidence. You know, they win 2 TIs with him as player, and now they're ramping things up, which they've looked very underwhelming for most of this year. I အလုံးလုံးချုံတက်တယ်ပဲလို့လား Esports ဝကပူကြကြတယ် even when he's not there. I mean, that's you get to the end. they show up to the big tournaments. Yeah, I mean, it's all part of the play. You don't want to play too well early on because then you just get your heroes nerfed. True, like Falcons. That's right. Falcons got decimated. Like Yeah. every MR hero is just nerfed to the ground. But then it doesn't matter because he goes to the next one and then he goes back to the Timber after like 1 year and then he just goes 10-0 anyway. So who cares? If you're good enough, you can make up for all the other things. Whether your hero gets nerfed, you find a new build, you do something different in the lane. But yeah, I'm very excited about this early game that we have here because, you know, we heard them talk about it on the panel. I do think the overall aggression should be on the Yandex's side early on, but it also has to be. If I'm looking at later, you know, Spirit's mid-game teamfight is crazy good with the top. ကဲတော့ဒီကမှာတော့မနှက်ပြန်ဘတ်ဘုံနဲ့เนาะအရန်မလွယ်ကိုကမျောလေးနေတာ row eater တို့ VC တို့ VC တို့တော်တော်လေးမိုက်ပါ Deals in this Come on, series for collapse. Two. I'm going with, you know, 1 is boring. 0 is whatever because it's collapsed. You can't say 0. It means you're stupid. You got some stats on that, didn't you? Some real stats. Well, so supposedly his actual, like, how many ages has he stolen? အဲ့တော့ Nature Prophet နဲ့လည်းနည်းနည်း lane နေလို့ကောင်းသွားတာလည်းပါတော့ပါဒီပွဲ It's Knoxville. You're calling out Knoxville? That's bullshit. There's no way that's true. I've cast about. ကိုကတော့အခြေအနေကြည့်နေတာအခုမထည့်သေးဘူး 1.5 ကတော့မတန်ဘူးရန်တက်ကို It's possible. No way. Maybe you're the dude. That's true. Maybe. Separate ကလည်းဒီလက်ရှိအနေထားနေတာတော်တော်လေးကောင်းနေတာဆိုတော့ So we got Oh, the little Cheer somewhere. brothers in the mid lane. Cheer versus Laurel. Ember versus Earth. And how is this supposed to go? So we've seen this many times now. So from what we've seen and also overall strength is Earthbird does very well early on. I mean, both of them just kind of farm, but throughout the game, I definitely give the advantage to the Ember Spirit. You know, you can go Vessel, you can go Mage Slayer. You're not really ever in. ဟုတ်တယ် Separate ဟုတ်တယ်မရဘူးလေလက်ရှိရန်တက်ကပွဲလိုက်နေပါနော် final တွေတက်လိုက် champion တွေပြစ်လိုက်ပြီးတော့ဆော့သွားတာလေဒီကောင်တွေကအများနဲ့တေတက်နေတဲ့အသင်းဆိုတော့ Right? He wants to collapse on a tower. Earthbird, first of all, you're very good at making the first move onto the Nature's Prophet or answering that first rotation of the game. And overall, with how Lara has been playing, definitely got my eyes on him. And for the other side, DM playing the centaur that we've mentioned. I mean, how good is Malady going to need to be in this Rishi and, late stage? ကိုကပွဲလိုက်နေမှာ over နေသလား He လို့ needs ကြည့်ရ to တာ bully, collapse. You have Nature's Prophet Undying. It's a super good lane, especially. အေး baby လေးနဲ့ဒုတာဟာညီလေးကဒုတာဆော်သေးရလား He should be in for a good game. You know, I'm talking about the fact that his hero's a bit slow, but there's an insane value for the မိုင်းရောက်ဘူးခြင်းလို့ right? You know, you got the တော့ angle against ကျုံးမယ်လေ so you can't မင်းကိုကြီး carry ပေးရမှာပေါ့ဟိုဟာဗာလဲဒီဒီဆော့ဝက်ကပ်ပြီးဝိုင်းဆော့မယ် You're not ပေါ်လိုက်မယ် running away. But the good thing is ဟိုကဒီမှာ Esports ဝက်ကပ်တွေကထောက်လျှောက်ဟောတနင်္ဂနွေနေ့ထိ You know, Mr. Oh, the Yatoro. chicken man, yes. There's something ဟိုရန်တက်ကညိနေတာဗျဒီကောင်ကြီးကပြာတဲ့ပွဲဆိုတာမရှိဘူးဟိုရှုံးနေတာကွာတစ်ဖက်ဆောင်းနေဖြစ်ပြီးရှုံးတဲ့ပွဲဆိုတာတိတ်မတွေ့ရအောင်ရန်တက်ကအမြဲတမ်းသူတို့လောကမဲ့ drop ကိုသူတို့အမြဲလုပ်တယ်သူတို့ဖိတယ်ပြီးမှပြန်ရှုံးရင်ရှုံးတယ်သိရမလားအဲ့လိုတစ်ဖက်ဆောင်းနေကျုံးငံတဲ့ပွဲကရှားရရန်တက် but also for one အရင်က stable ဖြစ်နေတာအခုနောက်ပိုင်း
ကဲအဲ့တော့เนาะဒီပွဲ But there's an Ember ကျွန်တော်တို့ဒါအော်ရီရပါသိရမလားဆရာကြီး level မှာပါတင်ထားပြီဆိုတော့တကယ်ပဲအဲ့ဆရာကြီး level နဲ့တန်လာတော့ကြည့်မယ်เนาะကိုကတော့ဒဲပဲပေးမယ်တင်တာစာနာမည်တော့ကွာ And hopefully it's better than the one you had recently. Yeah, it was not good. Oh, collapsers. And getting quite low. Pops the Fairy Fire to survive. Rightfully so. And Panel kind of talked about how he might have a bit of a rough laning stage. Malady, not much mana to speak of at the moment, though. Like this. ပေါ်လာကြည့်တဲ့တင်လောက်မလွယ်ဘူးကွာအန်တိုင်းနေရတယ်နည်းထိတ်ရ a lot to do with the supports, but this is another strength of like Nature's Prophet carry. You can always put the treants on like the side lane, help your 5 to bully the post 4. And yeah, it's just overall a very good lane for Malady. And I've been very impressed with Zombie. Like overall, you know, it helps you with a good lane, with the Roche later. You can get the shard. People have been buying it more and more. And Malady, this guy, he slaps on the Zombie. He's not afraid to go through the gate, run mid, just go in and die, respawn and just do it straight again. ဒီဝက်ကြိုက်တာလေရန်တဲ့ drop ပေါ့လေเนาะကိုပြောလို့ပဲဒီပွဲ Asbrick က game ပြောင်းနိုင်ခြင်းများတယ်ပြီးတော့ lane လေးရတယ်မတော့ဘူး Ember နဲ့သူဆော့ Yeah, it was completely absurd. But finally get to this stage of the playoffs. lane နဲ့ separate တာဘူးက outcast lane ပဲရှိမယ်ဒီအပေါ်နဲ့ mid ကတော့နေမှာပုံစံ Little mistake. အချမ်းမြေပြောရရင်တော့2 lane 3 lane ဖြစ်ဖို့များတယ်အောက်က cast ကတော့ level များလိုက်ဆန်တော့တာတယ်ဒီကောင် AC ပဲပြီးတော့ကျွန်တော် wish ရောက်တာလို့ baby sitter မျိုးလိုက်ရတာဆိုတော့ AC ပဲ And 12 and 1. and that's all separate ကိုတော့ separate မကြိုက်ဘူးဒီပွဲ Quite well. Also like the small ဒါပေမဲ့ on ကလည်းရန်တက်ထဲဖို့ကမတန်ဘူးပြင်တယ်ဒီမှာမလောင်း he's been able to dodge တဲတန်နေတဲတန်နေ giving up a bit of နော် his ချီယာဂျူနေဖျဲကြပဲကြာ taking way too many tower shots because I do think he was starting to get slightly ahead in this mid lane. But Lau kind of able to, I would say, recover the lane. So far, not me doing a good job of keeping Malady outside of the range of the tide, as DM will take a little Maledict action. Yeah, this is a hero that I don't think we've seen too many Witch Doctors ourselves, but I saw it a lot in a lot of the other games, and he just looks incredibly good. You have all these fat, beefy boys in the offlane that are being played. We all know, you know, through the history of Dota 2, Maledict destroys these heroes. You know, the Tide Hunters, the Centaurs, whoever else has played, you know, Axe. And Witch Doctors just looked very good. Also, the fact that your Death Ward is pure damage, the hero has very good talents as ဟော well. ဒီပွဲမျက်မှအဲ့ဒါပဲတဲတန်ပဲရှော့ပြီးတယ်နေ Chira is committing. verify ရတော့ရှိနေသေးတယ် The Fairy Fire is အော် live. ပေါ်ပြီးတေသွားပြီအောင်တဲတန်ပဲချီယာဂျူနီယာဟာတာဝေါလမ်းလျှောက်တိုက်ပြီးရှော့သွားတာ In the end, from Chira's side, and Spirit Oh. will be very happy with Laurel just literally right-clicking the fountain, wobbling his way over ကဲ there. ပေါ်လာမှလည်းတော့ website မှာထပ်တော့ရလိုက်တယ်ဟုတ်တယ် They kill Oh, off wala. Wilson. That was not expected at all. And Malady မင်းနော်သူလည်းတေလိုက်မှတော့တန်မှာမဟုတ်ရင်အိမ်ပြန်နေပြီးမှမဟုတ်တော့ die, nope. He still got the gush Dying off. does get the kill. And ကဲလိမ့်နေနေရတော့ဟုတ်တယ်ရောင်းနေ separate ကျွန်တော် normal damage ကေနော်ဒီမှာ level လေးတော်တော်ရတော့ရအောင် for Spirit. There's some things happening that the ကဲ on လေးများနည်းနည်းပေးလိုက်မလား like မပေးဘူးရောင်းနေကေး3កောင်ရတော့ငါလည်းကွာရန်တက်ကိုတော်တော်ကြိုက်နေတာပဲကွာဒီကောင် but especially also in this top lane, and this is why it matters so much how you skill. A lot of Tide Oh, Hunters it's in this cool, lane, man. they will The come read, back man, and what the chill fuck? and like just chill and oh, I'm gonna tank through the treants. But without the gush, all of these plays don't happen. Sometimes aggression is your best defense because getting a double kill in this lane, honestly it's kind of criminal here for Spirit. Yeah, it definitely was not something that the panel was expecting, or you for that matter. I, of Absolutely course, not. expect everything. Of course, It's you chaos, expect the know? most stupid things. Life is chaos, as they say. And you can see mid lane. I mean, how far အဲ့တော့မက်ကကူနာရန်ဆိုလိုတတ်မခံရလို့ဆိုလိုတာတတ်ခံရမက်ကလည်းတော်တော်ကြီးပြတ်တော့ပြောက်သွားအေးခီးတော့ခွာ first နေ power တော့ run situation? I mean, you can see it matters a lot when it comes to Okay, like doing my this early on Saxa. pressure. As your Toro trying to chase down Saxa. လွတ်တော့လွတ်သွားပြီအော်ကောင်းတယ်ဟောင်းကြီးနော်မီလုံးချက်ပဲเนาะကျွန်တော်မင်းမှာထပ်ပြီးတော့ချီယာဂျူနီရှော့သွားခဲ့ရပြီအဲ့တော့လိန်ကကျွန်တော်မင်းမှာတားနေတယ်ဆိုပြီး rotation နဲ့ပဲအဲ့လိုမျိုး separate က Also that Earthbird is Eh, like okay, a little bit yeah, different, yeah. right? He has no levels in the rolling boulder. That was like another reason why Ember was so good. Well, if you rolled on him, he dodges it with the slide of fist. You end up in the tier 1 tower, but with the high levels in silence and the kick, you know, they buff those spells. They're way better. So find ourselves a secondary kill onto CJ here. Yeah, this is we're gonna watch. အဲ့မှလည်းစစ်မရသေးဘူးเนาะဒီကောင်လည်းသွေးနည်းနည်းလေးနဲ့ကြောက် Yeah, the silence. Oh, the bushwhack just on the edge. That was as close as it gets to Nice. rocking. Perfect execution. The good thing is still for Yandex, they do have the top 3 CS on the board, which means they're gonna have Nature's Prophet Gold in not too long. You still have, you know, level 6s coming out, active rune as well now. No arrow available just yet for Saxa though. Yeah,
6-minute power rune. Bushwhack not going to hit. It's going to be bottom. ကဲ run အောက်မှာဒီဘက်မှာ under ရင် Looks like Malady. အကနတိုက်တွေပါကျွေးခင်ရပြီကျွန်တော် tombstone ဟောတခါလေးပါစားတာဟဲ့အောင် split ကတော့ rotation နေတယ်တော့တကယ်တာနေတာနော် K တွေကလမ်းမှာ share ရကြပဲ Going the way of Spirit, so a little silver lining for Yandex. You have to be a bit careful as collapse. One of my collapse. Killed off by Watson. Okay, sure. We're seeing some good shit happening. I'm loving what's going on. It must have been super low to start. Definitely, he was low, and then Watson. We could also see towards the tail end. No, and I ball him out. College solo show. He's a bro. He's easy to block. He don't have any phase boots yet, so nicely done by Watson to squeeze in. Very unusual. Oh, they know me. They're going to no. They're going to support. They're going to change like that. The break got your vibe. Yeah, that's I'm. I put my war. Pen to near one. So time, but. Okay, who near town? Any town me home like, and I town it and I see there. Melody town in here. Don't want to show me out. To help with the lane. Early ring of health. Any of that town would use on it. I mean, and now me out on it. I mean, oh, I'm doing someone. Let me see number Stamby. Saru, nature profile, but say like Ember. Fire remnant in your tourist, a machine collapse, near a pure woman in a wax. Okay, remember 2 young if you get damage and a pain if you're not a fire remnant, oh, but now so changing a wax and a pure oh, slide off in there, Ember. Okay, remember wax sound traffic, on a low will have a shape, my arrow set up the jam of a tin spray. Ali by my better wax sound, ultra key, a pale, oh, boy, you got a rock kawaii. Yeah, magnetite machine, I'll party. Remember them, magnetite donor, Bobby, all sound like a Nicole. And this is also what we heard earlier. Right? Oh, this sound like a map. They need to be playing aggressive early on, and they absolutely made the best of that. Maybe if Yatoro can look over and have an early TP, you know, you could counterplay it. Of course, he didn't have his ult available. Yeah, the fact that Malady just, I mean, he wasn't going to survive there regardless, but he was there so early. Oh, they are probably someone for calling a no, not on the low down. Comrades could come help. Yeah, and I'm a CR chain arrow. Oh, it's a better. Yeah, and that's got a little bit. Separate to it. On the easy soldier. Early on. Now, also, next Nature's Prophet ult in 10 seconds, and he's very close to a Maelstrom. This must be one of the fastest Maelstroms we've ever seen, because you don't usually get some random ultra kill injection minute 7. Yeah, that's true. Yeah, 3K lead already for Yandex. See if they can separate from the pack or if Spirit has something up their sleeves. I mean, in terms of fighting potential for Spirit, we've talked about. Okay, now a 3K will pick up. Looks like the Mage Slayer. Yeah, he did things out. Did lose his ring of health earlier, but he's getting it back now, and we've seen Centaur so. Oh my God, you're lane. Game about dead. Okay, and I'm Centaur. Oh my God, me near a bomber about can go on. No, she Ember she. Invis on Invis action. Turning I only see a man like a cotty. Can they go for the Serum? Serum chain arrow set up, so yeah, we had to roll. Unfortunate. Man, or crew wave thing, so pretty wavy. Actually read this beautifully, but wouldn't be able to finish the job there, so we'll back away in the end. Okay, still some good early. Still one, nature profit no out of the lane, which means down bottom is gonna fall, and in the top lane you still have a full HP tower. It's got your Undying there. You've got Treants to hold it off. So Yandex definitely, like even with some of them are ultra gears, or you get a balloon of a pin now. Go mad at your the game. You hero or nature profit look on. He got first blood. He died twice on this Ember, and he's out leveling. The difference as Malady is taking a bit of pressure, but the difference between is illegal. Level 5 to 9 and double net worth. Yeah, that is rough as collapse. Oh, yeah, go on, separate out my end and it nearly. Look up down here, man. Actually, not even interested. Backs away, wants to get some farm. Stampede will help them catch up. Pops a Kraken shell, but to no avail. The Yandex in the last few minutes have gotten everything that they've wanted. See Spirit take a smoke, but like you said, collapse. 10 minutes in, no Ravage yet. Well, like I hope 11 5. Right, you know that is Centaur who's playing here quite aggressive. He got NI in there, signing like yes. He did use it in the last play up top. NI in there, the time and then the thing. Sharpshooters coming for him, and yes, and no sim machine. Oh, that's reality. So well, you have to know only whether in there. You only get a sheet. Otherwise, he will just play down here forever.
So making use of the fact that they did use the Stampede aggressively. I've seen this in more and more games now. People are really trying to shut down Collapse. It happened yesterday as well against Liquid. Just continuous moves into his lane. And he's very weak. Even if ဟုတ်တယ်ရှင်เนี่ย Anna နဲ့ A ကနည်းနည်းပူကောင်းပါဘာဆိုတော့ and ဟိုဟာတိုက်ရိုက်နာဆိုတော့ hero ကြီးအားလေးပိုင်းတော့မတာရင်ဒီ A hero ကလုတ်ကွက်ထွက်ဖို့ကနည်းနည်းတော့ခက်တော့ခက် ကဲဒီမှာ Anna ရင် pressure တွေပေးနေတာရောက်ရင်ဒီကောင်ဟို innate ရှိတော့ဟမ်ဟုတ်တယ် โอเค innate လည်းမရှိဘူးဆိုတော့ဒီတိုင်းဘာမလဲဒီကလာရွ fed a little bit of an injection there. Yeah, he'll be quite happy about that. So, you know, Malady kind of feeling himself. Of course, sometimes when you play the zombie, you just want to go ham. You just wanted to show him that, hey, I'm the same level as you, bro. Hey, man, you need 3 friends. Soxa gets opened up on, but has that leap at his disposal. I mean, how hard is it to hit arrows in a lineup like this? အဲ့တော့ Nature Prophet နဲ့အငြိမ်လေးဖမ်းလိုက်လို့တော့ရပါ Long arrows. And it's on chains, which is, I believe they should be ကဲ maxed ပေါ်မှာ out. လည်း Anna ရင်ဟို Anna ရင် sorry တိုက် Hander ချောဗျာမင်း column မဟုတ်ရလားမင်းမှာတော့ကျွန်တော် Anna ရင်တော့ပြန်ရဖို့တော့ရှိတော့ရှိတယ် Onto Malady, ချိန်နေက He still has now that we talk Okay, about Majestic Leagueတော့အများကြီး has been dying quite a bit, and a nice stone. Is it enough to အဲ take away? Majestic နဲ့ Stick မ is ပြတ်တော့ fine. Meanwhile, though, Bushwhack onto Soxa. ကဲအဲ့တော့ Marana ကျွန်တော်ရအောင်တော့ Star Crown နဲ့ပြန်သုံးပေးခဲ့ပြီးတော့ပဲအဲ့ဒါမှာ CRN chain Nature Prophet heavy Completely Check. collapsed. Oh. Big roll, though. ကဲကျွန်တော် Fire Ram နဲ့နော်ကျွန်တော် Slide of Face ဆိုရင်တော့ရ Sleight of fist. If you can အိုး find it. Slide of Face တော့ဒစ်တွေလဲနေပြီကဲအဲ့တော့ Stampede နဲ့ပြန်တော့ ban မယ်အနေထားတော့ဖြစ်သွားခဲ့ပြီးတော့ပဲ Cheer Junior Slide of Face ညာဟိုအုံးသီးနဲ့တော့ stand သွားပြီးတော့ပဲကဲ Cheer Junior လေးတော့ပြန်တော့ပေးလိုက်ရသေးတယ်ကဲဆိုတော့မစိုး Separate Ultra ကပေးလိုက်ရတယ်ဗာညာဆိုပေမဲ့ပွဲကတစ်ဖက်ဆောင်နေတော့မဖြစ်သွားဘူး Spirit can now pressure this နည်း tier ပြန် one. ချလို့တော့ရသေးတယ် But definitely got to be careful about that because, like we're saying, Yandex are ahead, but they also နေကမမနဲ့ပြန်မ right with that type of draft, and they've been playing very, very well. CJ those got to dial it back a little bit. It's now the second အမ်မာကြီးရလိုက်တာတော့တန်နေဟဲ့ in this game, and honestly, Spirit are they kind of need those, you know, and get a little bit more gold, hold back on the map, not lose your tier 1 tower this early on as well. Honestly, is a big benefit here for Team Spirit. So we see some stacks coming out. Who has the better Roche taking team? Not including Collapse as a person. It has to. Well, it has to be dire. Like, right, you have Nature's Prophet, who's ultra. He's an ultra monster. Like 8,000 gold at 13 minutes is. We're talking about Alchemist net worth here, and most importantly, you've got the zombie man. Of course, Undying very, very good at Roche. You've got the Flesh Golem. You've got the Tombstone, which of course means in return that Collapse can up his numbers on the. ပွဲကတော့နည်းနည်းပြန်အေးသွားလောက်တယ်နော်ခုနကကျွန်တော်တို့ရန်တက်လို့တောက်လျှောက်ကြီးဖိမယ်တင်တာဒါပေမဲ့ Steals that I'm တ thinking ကယ်တကယ်ဗရယ်ဆိုင်တဲ့အခြေအနေဒီမှာညာဒီဘက်ကလည်းကျွန်တော်တို့သွားပြီးတော့ရှုပ်လို့မရဘူးပြီးတော့နောက်ကွာနေတယ်ဆိုပေမဲ့ကယ်ရီချင်းရှင်တော့ရာတရူကဒီချိန်ပို့ရိုက်ပေးလို့ရတယ် Nature Prophet က fan အောင်ပါနော်နောက်မှာ idea နဲ့ Blasted anti-ages. I don't know if that's like what this no, side is for. it has to be no, it has to be snatching. Okay, yeah, it does seem too low. But we'll of course double check the numbers. We've got the Lenovo Legions to help us out with that. Yep, that's right. Collapse getting some farm out into this triangle here. Bro, Malady's Here got in the beef cover of or what? Moonlight Shadow. They want Rue. အာဒီမှာနောက်ကောင်လေးမှာပေးမေးတယ် Should be able to clean him up, although Silence comes out making this a little ကဲ bit အဲ့ more တော့ difficult. Amber ဟုတ်တယ် The ult from the Witch Doctor, but eventually ကဲဟိုဘက်မှာလည်းအဲ့ N9 Tombstone တနေရာရှိတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ Melody လှုပ်လှုပ်နေ Here at minute 14. yeah, he's a bot for the shrine. Yeah, He's programmed to need that thing. minute 7. sustenance. I go with them trying. That's right. DM. It's funny because we talked about this a little bit yesterday. A lot of times when you see a centaur, it's အမှန်တ okay, က he's ဖက် gonna ကုန်မှာ get- ပါပဲ you know, he's going to get an okay amount of farm. He's going to get this cookie cutter build. This tournament, I feel like it's completely changed. အတူတူ hero ကကောင်းတော့ကောင်းပါဒါပေမဲ့ It feels like. Nature Prophet နဲ့ကတော့အဲ့လိုလေဂိမ်းတွေပါတယ်ကြရင်တော့အရင်တော့မလွယ်တော့ You go for the dominator. အရင်ကော်တာမျိုးမဟုတ်ပေမဲ့ Nature Prophet နည်းနည်းတော့တာ It's really hard to knock you out of the lane. And teams have also done a good job. You want to open up this tier 1 for the center. Either bring a couple heroes to him because he farms so easily. I mean, this hero kind of has a cheat code right now. You just run to neutrals with return. ကဲတော့ဒီဘက်မှာ Sand တော့ Lotus ဆိုတော့နော် And ဒီ in က the meantime, you send a stupid creep. ဒီဘက် Lotus ကတော့အေးလိုတော့လိုတယ် So Asprit တွေပါရော you're just playing PvE. And then at some point you have good items and you tell your team, I have Stampede, you guys do your thing. That's right. Your thing. Here you go. Yeah, gotta do your tang. ဒီတော့ tanky လေကို tanky တွေပါပြီဆိုတော့ကိုတောင်းနေ match ပဲဆိုတော့ tanner တွေကကန်တဲ့တိုင်လေ tanky လို့သိမှာ Cast can be duration တို့ play over ender တွေကဆောင်းအောင်တော့လေအဲ့လို Silence, the stupid cat. သင်ကတော့သိမှာနေရင်တပွဲလုံးနေနေတော့ကြည့်ရမှာတာရင်လည်းတာရင်နဲ့ကြည့်ရ
ကိုရန်တဲ့တဲမှာပဲဒါပေမဲ့အော်မကြိုက်လို့စဉ်းစားရင်အော်ပို့ချိုးသွား 1.2 တွေပါပြောရတော့မထဲတော့ He needs HP region that you can spam. ကဲအဲ့တော့မ DM လို့တက်ဆောနော်ပိုက်တော့မဟုတ်ဘူးပိုက်လဲကောင်းလို့ကောင်းနေဆိုပေမဲ့တို့ကလို့တက်ဆောအစိုးရသွားတယ် I'm liking this one because 60-minute active rune and mid-tier 1 is kind of what you're looking for here. They're incredibly tanky on their heroes. 2k HP on the Centaur, Malady as well, 1400 HP. ကဲရတူရိုလေးကိုရအောင်မလား Flesh Golem to boot. Now, Collapse just finished his first item. ကဲရတူရို 16 minutes in the game, he has the wraps online. Mr. Yatoro. စီရရင်ချင်းနောက်မှာပြေးတော့ကျိုးသားနေသေးတယ်ရောက်ရင် test လေးနဲ့အော်မရပါဘူးနမ်အာစထရီပြန်တော့ဝင်တော့ nature proper Rustan ပြီးနေတော့အဝေးကိုပြေးသွားပြီးတော့ဒီမှာ tombstone ကလည်းစိုးတယ်နော်အရေးကြောင်းဆို tombstone ကိုချိုးနေသေးတယ်ကောလက်သွားပြီး tombstone ကလည်းချိုးလို့မရဘူးပြန်ပတ်မှတော့ရမယ် No connection made. Trying to defend this tombstone a bit, but Collapse. တကယ်ချိုးသားပြီးချိုးတာပါကောလက်က He'll be denied. ကဲနည်းနည်းပြန်ပတ်လိုက်တော့ Collapse gets put back onto the high ground, so no casualties from either side. And Chira's still sporting that damage rune, just ends actually. A little bit lucky there, I would say, for Spirit. I mean, Yatoro, good job getting out there, right? Raven's Whale, grab နော်ရတူကျွန်တော် arrow cell လောက်ပေါ်တော့မလွယ်ဘူးဒီကောင်73 line အဲ့ display ဖတ်ပါအဲ့တော့ CRN chain တွေက connection on top. arrow ပြဖို့ Because လွယ် again, ဘူးပြတာ any seconds or minutes where Spirit အစပစ်တွေကဒီက early tower damage ထွက်တယ်ဒီကောင်တွေကပြ13နဲ့ဆော့တာဆိုတော့ဖမ်းလို့လည်းကောင်း kind of matters the most. Yeah, this thing is dead. The question is how many heroes will try to defend. Malady looking for the potential deny. Not going to get it. Instead, he's going to get rolled. အတိုင်းကြွားနေတာ To the Undying. The Malady racking them up with 6 at this point. Well, he will insta respawn, so I guess in terms of his mind, who really cares? But Yeah, that's the second use of Ceaseless Dirge. လို့ရှိရင် hero ကြည့်ပြီးမှန်းလို့ရမလွယ်ဘူးနော်ထင်လို့ bro duration ဆိုတာဒီကောင်နဲ့ GG ရိုက်တဲ့ပုံနဲ့တက်တဲ့ပုံမှာအများကြီးဆိုင် hero ပေါ်ကြည့်လဲ straight back up. နည်းနည်းဟို percentage နည်းနည်းပဲရ Remember Oh, when me, those yeah. were talents for heroes like Lina. Oh, thank God we removed those. Or when it was on Bloodstone, and if you had Oh, high yeah, charges, you that's could like right. just suicide and respawn. I forgot about that. I mean, there was many different variations of charges on Bloodstone as well. Oh yeah. Kind of missed some of it. It's Watson with the Mjolnir and just about to finish the Hurricane Pike. Honestly, crazy network. ဟုတ်တယ် Medusa တို့ဘာလို့လဲမတွေ့ရကြအဲ့လို late game carry တွေကတော့တော်တော်ပျောက်နေရကြ Did get to finish up his Desolator. Saksa. booster အလားလေးဟောင်းကောင်းတယ်နော် separate ကဟဲ့ဟောင်းခုနဈေးစားပြီးတော့ထည့်လိုက်ရမှာပွဲကအဲ့လောက်မပြတ်ဘူးဟမ် Lead hasn't really Ultra Key ပြီးပြီးတော့လေးစားတွေပါကျော် Spirit closing the gap a bit in terms of the differential. Oh, the last couple of minutes are quite bad for Yandex. Maybe in terms of the network doesn't reflect it all that much, but they didn't get to take Spirit's mid tier 1 and they lost their own. Now they lost their safe lane tier 1 tower. So you can see the ဒီပွဲကလုံးဝမရှိဘူး bro ရှုံးဝင်တန်းထွက်ပဲအကုန်လုံး Attempting to TP, not going to have any stuns here. They almost had the damage though. My goodness. He has the Blink Dagger online, going to go for the shard as well. Is it going to Oh, solo တွေတပ်ဖို့တော့ထိုးတာ Junior, the silence keeps him at bay for a bit, but eventually finds the distance. ရတူနော်ဝလည်းအရင်တော့နေတာမျိုးတော့ပေါ့ဘူးနော်သူလည်းတစ်ခါမှမသေးတော့ဘူး He's going for the beacon. 16 minute မှာ Daxo ရယ်ပြီးတော့ Maze တလေးရယ် AC ပဲ item လို့ right. Yeah, very like safe. You're playing up against silences. It makes sense. You want to be able to. အမေဒီမှာ Nature Prophet က K တောင်းများသွားလို့လားသူကနည်းနည်း item ပို့နေတာ dying. ဟုတ်လားငါကကိုတွေ့တော့၄စားကြော်ထိတော့ပြော Slow game, rightfully so. He's slowly creeping up. He's not that easy to kill anymore. He now also has a blink dagger. ကိုပွဲအရင်မကွာဘူးနော် Once he gets blink shard, 55 45လောက် you're ပြန်ဖြစ်သွား simply not that safe anymore on Yandex. Marana can't leave. Stampede is useless, and Ember can't remnant out. ။အိုးရ Watson Ravi ကခွဲနေလိုက်ရပြီဟောင်းအဲ့တော့တောက်လျှောက်ပေါင်းလိုက်တာကျွန်တော် separate ကဒီပွဲ rotation တွေက K တော်တော်ကြီးရနေတာအဲ့တော့ Watson ကျွန်တော်ဒီမှာ Mega K ကတော့ပြီးဆုံးသွားပြီနော်ပွဲကကျွန်တော် number 1K ပဲကျန်တော့ farm department. Like he said, he is farming well. It's just that Watson has been separate ကြီးရပဲတောက်လျှောက် K ရတယ်လို့ဖြစ်တယ်နော် He's been farming ရန်တက်က K try အဲ့လို K မရဘူး nothing else on the map, but just overall good read and also nice vision that Spirit got off earlier, right? Not me with a very aggressive ward in the Dire jungle. Was able to spot out Watson there on the prior kill. Let's see, CJ is playing down here. ဟုတ်တယ်ကောလက်ကပါနည်းနည်း true down လေးပြန်ဖြစ်လာ Going to be spotted though. Takes the hoof stomp, and with that, the remnant away. Collapse again, blinking. Yes, In, doesn't Saxa. have the shard quite yet. As you see, the essence distillers being traded. That's going to provide the chase opportunity for Chira Jr. You're not မ getting နော်မီ away ကတော့ပေးရပြီနော်တကောင်နဲ့ပြတ်သွား Not a force that. as this squirrel. Nami should die here. Makes it a Oh, little yeah, Tormentor ကယူတော့ယူ turn this into a tormentor play, and it looks to be
ခရီးနှကောင်းတော့မျှတယ်ဒီပွဲက They absolutely should be able to. I want to see like what Yandex ကဲတော်မတော်တော့ရအော်အမ်မာကြီးရပါတယ် what the fuck I think for them if the Ravage is down it's definitely he bought his own shard again right ဟုတ်တယ်နော်အနိုင်ရရှက်အစောကြီးကြိုဝဲတာကိုကပေါ့ဆိုတော့ Honestly it looks လိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်အမ်မာရှက်ကဟိုဟာကီးလိုက်ရင်ဒီကောင်ဟိုဟာပြန်ရတာအဲ့ charges ပါပြန်ရ and he got the shard from the Tormentor so he'll be quite happy Absolutely. ချီဂျူနီယာ Again, But does not people have are choosing that that. in the water yet. In fact, how close is he? very close 400 away. it's gonna make a huge difference of course you'll have a couple cores that will get their BKBs Yeah, Chira is about to purchase the recipe right now, so unfortunate timing for collapse in terms of the Ember Spirit specifically. DM will stampede to safety. Soxa inside. ကဲအနိုင်တုံးစုံတော့ထားခဲ့ရပြီနော် His ally. အော်မရနာဘာလဲဆိုင်တိုင်းမှာစပစ်ကပဲကေးတွေရနေတာနော်ရန်တက်ဆိုကောင်းတော့မကောင်းအေးပြောရင်းဆိုရင်အဲ့တော့မရထရိုဒန်ဘကေး Those Deso stacks နော်ဘာလဲဆိုင်လို့မရဘူးဖြစ် has Separate. 4 to his name. they're finding some big kills on Spirit Yeah, his BKB about to come out as well for Yatoro. because a lot of the items that are coming out right now are very impactful for Spirit, right? We're talking about the double BKB that both Lol and Yatoro have. You have Collapse, who has a multitude of items. He's got the Rabs, the Blink, now the Shard completed as well. And this is ဟာရိုရှန်နေမှာပေးရမှာရန်တက်ကဒီပွဲရောက်ရင်နော်နောက်မော်ပဲတာတာကွာအကုန်ပေးနေတာကေးတွေရောကျွန်တော်တို့အခုဆိုရိုရှန်ပလိန်ထပ်ပေးရအောင် the minus armor, and they will constantly stay full HP with the heals from Rue. Yep, not too shabby. Yandex going to be aware of this. The Treants are going to provide a little bit of vision. Very And good with that, positioning. actually, Spirit exit. အော်ရဒီဘက်မှာမြင်တော့မြင်နေရတယ်နော်မီ They know how easy it is to steal Aegises. I mean, Rue has nice positioning too, right? He's got his ward on the right ဟုတ်တယ်ရောက်ရင်နော်မီနေရာလေးဆက်စီလေးမိရင်လည်းအသေးပဲမမိရင်လည်းတော်တော်နောက်မှန်းတာ He's actually breaking the smoke from 2 heroes here. ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တိုင်းရနာမှာလည်းဒီမှာရှက်တွေပါရောပါလာပြီ Set. And he's going to get ကဲ rolling နောက်မှာကျွန်တော်တို့ထောက်ရှောက်အနိုင်တကောင်အရင်ဖြတ်ဖို့တော့ကြိုးစားနေသေးတယ် no more index ဆိုတဲ့နောက်မှာ melody in a while. No, still a ကဲ couple ဒီဘက်မှာ minutes အစောကြီးတော့ပေးလိုက်ရပြီနော်ကီးတွေကတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲ Yandex ကကီးပြန်မရဘူးပြက်တယ်ဒီကောင်လေး Moonlight Shadow activate. Nice seeing chains onto 2. The arrow will hit Laurel. No ဒီမှာဖန်တော့ချုပ်ပေးထားသေးတယ်နောက်မှာစတန်မရှိဘူး BKB ကြီးတော့ကြီးလိုက်ပြီးတော့ပဲ Cheer Junior အော်ဒီမှာ Rue ကိုကတိုးလေးတော့ Spirit Weather နဲ့ damage ပြန်ပေးရဆိုပေမဲ့နော် BKB လည်းပြီးသွားပြီအဲ့တော့ Russian ပေးရပြီ BKB loaders, and I think also အဲ့တော့ Nature Prophet မှားလို့မရဘူးဟေး Nature Prophet တစ်ခေါက်မှားတာနဲ့ GG မှာပုံစံကြီးကနည်းနည်းကောင်ကြီးချလို့မရဘူးဖြစ်နေ Spirit something from Team Spirit, right? You get scouted out by the Treant, and you don't take the chance to just keep hitting Roshan. No, they back off. Not me was waiting in that area for so long. In the meantime, his team smokes around and they find a kill. They always go for like the one ဟုတ်တယ် Yandex က chance play. အေးတော့ကျင်းပြန်သားဆိုတော့ဗတ်တွေကဆိုင်လို့မမြတာနော်ဒီပွဲ So even though Yandex Sign is ain't doing actually anything, dropping the Goldie. first ages here into Yatoro's hands, And still the lead remains on Yandex's side. And when it gets to the late game, you favor Spirit's lineup? I would say so. I mean, Dota is definitely more about like it bounces back and forth when it comes to overall item timings. Like when Watson later on gets a potential silver edge, you know, where you get a break against the tide, it could be quite good. Looks like for now at least he wants to go full out damage because Nature's Yeah, Prophet Watson still era is Jordi, not man, bad. deadly. It's the same with like Centaur and also Ember, but I think the next like 10 to 15 BKB minutes should chain be coming hurricane. Spirit's way. He still has a Fairy Fire. That kind of goes to show you that he's not really been pressured all that much. You know, the one time that we saw him get ganked, it was just a Ravage into can't really do anything. Yeah, just a full stun lock. We'll see how much Yatoro can get out of this Aegis. As Collapse looking towards a Shiva's Guard. Cheers. ကဲမမအိုးနည်းနည်းလေးအောင်ရင် BKB မရှိဘူးဟာအမ်မာမမေ့ရပြီ Both the Boomerang and the Sharpshooter. Remnants to the north. Now the leash applied to both heroes because of the Lotus, it seems. ကဲမဒီယန်စတန်ဘီဟုတ်တယ်ဒီဘက်မှာအောင်ရင်နော်ပေါ့ကိုကြောက်စုပြန်မိတယ်လို့တက်ဆောင်နေဆိုတော့နော် Try to chase DM. He's going to be spotted though. အိုးကောင်းလိုက်တာကွာနော်မီဓာတ်ကြီးអော်တာအချင်းအိုင်မကွက်တီပဲ Likely to knock it out here. ကဲတော့ဒီယန်လည်းရပြီကေးရတော့တောက်လျှောက်ပေးနေရတာရန်တက် For Spirit. Good job by Yatoro just အမေ getting. နောက်ဘောကတော့ဒီကောင်လေးရတယ် Nature Prophet နဲ့ fan နေတာပါညာဆိုတော့အဲ့တော့ပွဲရတော့မျှတော့မျှနေတော့မယ်အခုချိန်ကြီး Fish. My goodness. He's not interested. ဒါဘလူးသားရဲဆိုတော့ပြောရဆောင်ကတ်တယ် Just ပွဲ like က the old Nature's Prophet facet with the gold, they wouldn't even pick it I up. feel like it should just like come flying to you as they are. စပရစ်ကပဲလုံနေကြည့်လိုက်တောက်လျှောက်နော်လုံတဲ့ဘက်ကကြည့်ရင်တော့ And Watson's going to have to BKB. Well, force staff TP now. We'll be fine. It's good. It's still Spirit it's forcing a lot of
BKB uses. It's kind of a weird game because you have Spirit that are getting all of the kills going, but when you look at the net worth lead, it's like either staying even or Yandex are even like pushing it a little bit, you know, up there, as Watson is continuing to just have crazy net worth in this game. I mean, at what point like if you get 7 slotted on Nature's Prophet, it feels like you drop off at a certain point. Is that still the ရ case? တော်တော်ရတယ်ဒီမှာ set တာပါထားပြီးတော့ ages နေနော် T2 တွေပါချိုးမလား I separate still feel that Yandex can look for plays maybe a little bit more. Perhaps they're like, it's always hard to tell like when we're observing because we see everything. နော်အရင်ငြိမ်ပါတယ်ဆိုတော့ Yandex ကို separate ကပြန်မေးနေပြီဒီကောင်းနေဒါတော့မှ lane ဖိထားတယ်ပေါ်ရနော် separate ကလည်းကျွန်တော် Bipos က coach ခေါ်လိုက်ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုး Nomi ခေါ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာတော့အများကြီးပုံမိုက် any connection of like a good steering chains into an ဒီကမှမနေ့ပြန်မှလာတော့မှာမနေ့ shadow. So they are quite passive at the moment. But might just potentially have ကျွန်တော်တို့အပေါ်လမ်းမှာ T2 လုံးတော့ပေးရပြီ close to this data list here for Watson. And I'm waiting for Chira to get truly online. It's going for, I believe he just purchased the Sage into the Kaya Sage now. So next item up is Aghanim Scepter, and that's when the hero kind of takes on a whole new level. And Toro will be able to claim this tier 2 tower in the meantime. This So is is this enough with this? အငိမ့်လုံးက Yandex ကဒီပွဲကြတော့ကွာ Happy about this? they can still look like if Yandex ဟုတ်တယ် separate ကတော့ Esports Walker တို့ TI တို့ဆိုရင်တော့ချက်ချင်းပြန်ကောင်းလာတဲ့ is Spirit look to take နော်တာလကားရတာရှိဒီကောင်းကြီးက also now that they've cleared up the ကဲအဲ့တော့ ages ရှိတော့လေ mid လေးပါထပ်ချိုးမလား map kind of ရသေးရနော်ချိုးခြင်း outposts take that over and start building a little bit more of a map advantage. I could also see, I think if you're Spirit you should be thinking about a gem relatively soon. First of all you're playing against ချိုးခြင်းဖြစ်သေးတယ် Yandex aren't really looking to fight you all that much. And Watson. ဟုတ်တယ် BKB4 ရှင်မရဘူး Able to get out of the Chicken Man's arms. This is also like a very important aspect of these elusive idiot heroes, as I would like to call. You can't, just because you can kill an Ember, you cannot allow him to just walk down the top lane. So I like that Yotoro is staying there, kind of keeping a very strong foothold. အဲ့ Yandex ကဘယ်တော့ပြန်ချမှာ Pushed into. နော်ဒီက ages တွေပါတယ်ပြီးသွားမှာပဲနည်းနည်းစိုင်ကြည့်မလားမသိဘူးကိုကတော့ T2 လည်းနှလုံးနော်ပေးရတာအကုန်ကြီးပါပဲ Play one objective more တွေ tower before that comes to be. တော်တော်ငြိမ်နေဒီကောင်းနေ sorry ပေါ့ Fortification comes out though. And that's not one that's going to refresh because they've already killed off a tier 2. Okay, got a read here potentially that maybe Malady would have been here. Seems like he changed his program. ကဲမလက်သေးလေးတော့ He's ဒီ going to pop his flesh golem though, taking a full duration. Okay. ဟောအနိုင်နော်33လေးအချိန်လေးလာဆွဲနေ Try to wait out He's fine. this Maledict. Yeah, he's perfectly fine. 4v1. No way. Get out. No way he dies. Pops back out, and that's a တက်ကဒါတော့တက်ကပို့ကနည်းနည်းလေးနောက်ကျသွားတယ် His Deso. Yeah, it's quite a bit of gold, but of course Malady will be straight back up, as there is the gem for Not Me. Now they, despite not having the Aegis, will try to still finish off this tier 2 mid. And with all the good things they did against Collapse's Tidehunter early on, and even though he is bottom of the net worth, you can tell by how Yandex are playing that Yeah, this oh my is a very Marana. big impact. ပြေးဖို့တော့ကြိုးစားနေတော့ Magnetite တွေတောက်ချက်ပေါ်နေပြီလောပြန်တိန်လေးအောင်လိုက်ဖို့တော့ကြိုးစားနေမယ် From Laurel. အဲ့ Yandex ကကျွန်တော်လုံးဝမချလို့ဆိုရပုံစံမျိုးပဲနော် no fan နဲ့တပွဲလုံးကိုအဲ့လို On the Yandex That's side, it. you know, you have အရင်ဖြစ်နေအောင်စောင့်နေပွဲက Scepter, you have အဲ့ only ပိုင်းတော့ game တွေအများကြီးတက်ပေမဲ့နော်အခုနောက်ပိုင်းကမချတော့ဘူး supports have it. ပွဲကြီးကတအားအေးဟွာကြည့်ရ Will help you a little bit when it comes to the gold lead. The fact that everybody takes it just makes it lose its meaning, don't you think? A little bit, yeah. At Needs to least, be you a know, choice. Collapse doesn't have it. He wants to Yeah, play like, boy, very shut up. honest, get some health, some HP regen. If this enchantment didn't exist, how many different heroes do you think we would see? Like, how much is it predicating what people are picking? It definitely has quite a bit. Featherless I think you'd see at least a lot of support. Like if ချလိုက်တော့မလားနော်အေးဒီမှာလောက်ပါအောင်နည်းနည်းလေး Stake meta shift. Not ပွဲကတော်တော်ကြီးပြင်းမကောင်းလုံးဝမချတော့ time, you will ကဲတော့ see ဒီဘက်မှာကျွန်တော် DM လေးဟပ်ပါလာပြီးပြီးတော့ don't have a greedy enchantment. Data Prophet Deathless ဘာညာနဲ့နော်တိုင်မင်တွေကတော့ဟုတ်တယ် Sexa လက် Scepter လုံးဝ item တွေအကုန်ရတဲ့ချိန် It's like heroes like တော့ Yandex ချက်ချင်းတော့ smoke လိုက်ပြီ easy good when you play these timbers, invokers, centaurs that you can go greedy enchantment as Yotoro wants to go in this and check out ကဲ what's ဒီမှာ happening. roll နိုင်သွားပြီဆိုတော့နော်တီးတော့တီးသွားပြီ Yandex ဘက်က smoke ထားမှာ Damage rune. God, he is so strong on this Kez right now. 4-0 and 3 Yotoro with a very, very good itemization also. You know, the Deso, the Mage Slayer, nothing too crazy. Aghanim Scepter, BKB, and now the Crystallis. If you let this guy get a couple clicks on you, you are absolutely going to be shredded.
Yeah, I'm just waiting for this inevitable anime style battle. It's happening. You have to explain how that works, because I don't watch anime, but get that reference as much as anything. Sure. I know exactly what you meant, but maybe it's the one guy farming up forever, which is Watson, to then go up against the villain, which is Yatoro, I guess. Oh, Yatoro's the villain in this case, I see. I mean, I think so. Like, even though they're behind, I give them the slight strength when it comes to, like, overall fighting. But I am still happy to see what Watson is cooking up, you know, with the dataless, as hold that. ကဲဒီဘက်မှာစန်တော့ကျွန်တော်ပြေးနိုင်မှာတော့လွတ်တော့မယ်ဟိုဝင် Attempting to TP. ကဲ Spotted. အော်ရှက်တိန်လေးအောင် Very close. Is ကိုလည်းအစားအဲ့ဒါရနှမျောနေတာနော်အေးပါ separate ၄စာခွဲကြည့်ပေးတာသူ9စာကြောင်ပောက်တယ်ပြောတယ်အဲ့တော့ထဲလိုက်ရ TP means that Spirit သူကရန်တက်ကြီးကဘာမှမလုပ်တော့ဘူးရန်ဘယ်လိုပြောရလဲတော့မသိစောင်းလိုက်ငင်အေးဆန်တယ်တို့အသိရ Okay. And Rue will be the recipient. လက်ခွာ Pretty nice, right? You get to, like, dodge some stuff, you can go into your death ward. And again, ဟုတ်ပါဒီလိုပါနှမျောကောင်ကအစောပိုင်းစကေးပြီးတော့10မိနစ်လောက်ကအခုအငြိမ်ဖြစ် and any type of way that အမေအဲ့လိုရန်တက်ကစမုတ်တွေတော့တောက်ချောက်သုံးတယ်ဒီဘက်မှာ Amber is quite good for you. ကဲကျွန်တော် Fire Remnant တွေပါနေပြေးတိုးမလားနော် Scepter တော့နည်းနည်းလေးလိုနေသေးတယ်အမေကျွန်တော် Amplify Damage တော့ရှိတယ် Damage rune for Chira. They need a stomp in နော်အေးမိပြီနောက်မှာ Arrow Setup နဲ့ပဲ He's gonna be dead. ကဲကျွန်တော်ချက်ချင်းကြေးတော့ရသွားပြီပဲနောက်မှာကျွန်တော်ရချိုးရိုပြေးရိုက်ဖို့ကျိုးစားပြ Sprout တွေအောက်မှာရတော့ဒစ်လေသွားပြီရောက် BKB ဆိုပေမဲ့တော့ Dallas ပြခွဲချက်တွေအောက်မှာပဲနောက်ဆုံး This Sprint ကျွန်တော်တခွက်တော့ပြကန်လိုက်ရပြီပဲရှေ့မှာကြီး Junior Completely caught ကဲထပ်တော့နိုင်အောင်မယ် Arrow ဟုတ်တယ်မချရင်လည်းမချဘူးရောက်ရင်ချရင်လည်းကောနှစ်ကောင်လုံးရလိုက်တယ်နော် with a double. အော်ရတော့ Sprout တခွက်နဲ့ဒစ်လေသွားလှုပ်လို့မရဘူး And that is the power of the tombstone. They were holding back, but they just find one good move. Right, there are some BKBs, so you can. ဟိုကတိုင်မီတော့စောင်းနေကောင်လေးပေါ့နော် You need the hoof stomp into the arrow overall to go for the connection. And I mean, Yatoro thought he could. အကျွန်တော်နည်းနည်းလေးလုံးရလဲပါတယ်ဘယ်သူမှနားမှမရှိဘူးပြီးတော့ Sprout ကြီးနဲ့လည်းကွာ For the sprout, they're all just dodging the raptor stance. အော် That's why I didn't mention it. I was a little surprised he didn't go for Battle Fury, because I feel like it's just naturally, it's just something to get out of Sprout all game long. Yeah, I guess you can try for the grapple, or you play with like some force. Yes အပြာကသူစပယ်၈ကွက်လုံးသုံးလို့ရတယ်အဲ့လို I mean, this is ကူတော့မရှဲတော့ bad death here for Yatoro. I'm sure he knows that one. ကဲ Russian လေးကတော့เนาะဒီပုံစံတိုင်းဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ထပ်တော့ဆိုင်လို့ရပါတယ် separate ဒီ Russian ပတ်တယ်ကြီးကထပ်နေသွားတယ်မလို့ရဘူးနောက်က 8K ပါဖြစ်သွား On the low ground. Their triangle was invaded successfully though from DM. Although collapse. Okay. ကဲဒီမှာ stand ပြီးဆိုပေမဲ့ကြောက်စူးနေရအောင်လှုပ်လို့မရဘူး Kraken shells it off as they ကဲ get ဓာတ်ဝေါ်တွေအောက်မှာရပြီเนาะဒီကရောင်းနေတာအင်နာလေးမှာတကော Okay, finding him out of position, and it is around the second Roche at the moment, so this is 1 minute without DM being on the board. Need to see how Yandex can go about this in, like, macro-wise. Can you push in all the lanes? Can you keep poking them? Because you have a 7k gold lead at this point. If you can just squeeze out and delay it a little bit, wait for DM to spawn to then take the Roche fight. It seems like Yatoro is making the... เนาะကြည့်ရနေရ profile လို့စစ်တန်းတွေပါပဲထပ်သွားမလားမသိဘူး before a fight breaks out. ကျုံးကြီး That's 30 seconds away for DM. ဟာ Russian နေမှာပြန်ဖို့ကောင်းတော့ကောင်းတယ် DM မရှိဘူးဟုတ်တယ် And you can see Yandex are actually really far away. The belch comes out though, so they're now aware. They should be moonlight shadowing Sports. ကဲတော့ကျွန်တော် Sexa နော်တော့ပြီးတော့ကြိုးစား They still have HP. Yeah, only the start. အမေ Russian တို့ရဆောင်းနေနေပြီ Put a remnant down in as Laurel trying to create some space here. ကဲ BKB နဲ့ပြေးလူကြည့်မလားအဲ့ဒါတော့တိုးနေသေးတယ်ဟဲ့ရောက်မှာတောက်ချောက်အိုးချီယာဂျူနီယာ snap the ages ဟုတ်တယ်ဟဲ့ကောင်းကြပဲနော်တန်သွားပြီ So a little bit of ရောနာဆိုတော့ဟိုမှာစပူလောင်လည်းတတ်လို့တော့ရတော့မြတ် to Spirit. Soxa TP's နော် out. တန်နေကျွန်တော် NI မပေးပြီးတော့ MI ages ရလိုက်တယ် Just a little reverse Uno. Suck on that collapse. ကဲ ages နဲ့ထဲတဲ့ကောင်တွေတော့ကောင်းသွားပြီကွာချီယာဂျူနီယာတော့ကွာပြဟမ်ကျွန်တော် Marana နဲ့ Vision ပါညာရှိုးပြီးတော့ Fire Remnant နဲ့ Where do the items spawn? Aegis PS on that, Always the same. I feel like Aegis I is... feel like Aegis is always in the same spot, and then the rest are kind of random. Yeah, I think that the banner is usually like a little bit more higher, whereas the Aegis spawns a little like down below. I mean, it's just... NI မှာဝင်နောက်ပြီးသွားတာနှစ်ကောင်ဟမ် Here, CJ, quick on his fingers. And I think if this were to be replayed, Collapse is like, I'm just going to take it Yeah. because I click faster than every human being on the I will wait for planet Earth. Roche to die and then blink in. That's right. I like Watson's strength ဟု also. တ်တယ်နော်အဲ့ဒါ6ကွက်တကယ် fan တယ် Watson He can absolutely stand his ground. And then the last item will be, you know, swapping out the treads for the Satanic. အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ရကြရောမှာသူလည်း flying တော့ထပ်တော့သွားတော့ Dallas ပြီးသွားတယ် He နော် didn't go for အ silver. မေ MKB ကလည်းလိုသွားပြန်ဟောခက်ဆိုတော့
I guess Maybe Oh, collapse flying is him. not Oh, something damn, to he got care too two much more. about at the moment. Yeah, honestly, not really. I think at this point, perhaps it's just more important for him to have ultimate 1v1 power, as you referenced the anime battle, of course. Thank you. Some Itachi versus Sasuke type situation, which I'm Yep. sure you fully understand. Absolutely. Or Son Goku versus Frieza. Go anime. Majin Buu. Yay. Yay. Hey, people here like anime. I like anime, and we've got a lot of. Yeah, me, gamers I mean, spotted. Sando. Looks like another unfortunate death for him. He's going to ဒီက DN လေးကောင်ကတော့နော်တော်တော်ပြီးတော့တည်တော့တည်တယ် won't be able to go anywhere. Nice reflection on the grapple. Still will take a tumble. So 70 seconds. Of course, like we said, Chira Jr. is the one with the Aegis, so there's no real rush from Yandex either. No, and he can play quite aggressive, right? He's got. အော်ဒီဘက်ကျွန်တော် Yandex ကတော့ရှင်းနေတယ်သူတို့အဲ့ Nation Prophet ကစိတ်တန်းတွေကိုစောင့်အောင်ပြီးတော့နော်အမှတာဝါတွေဘာတွေပတ်ချိုးမယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးမှရှိတယ်လုံးဝအဲ့လိုအငိမ့်စော့နေတယ်ကျွန်တော်လည်းအခုဒီဘက်တစ်ခါပဲဆိုင်လာတယ် Yandex ကကျွန်တော်အားလုံးက separate လုပ်သမျှခံနေရဒါပေမဲ့ now တွေကတာနေတယ်အဆင်ပြေနေတယ်နော်တမျိုးတော့တမျိုးလေး Yandex က But it really does pay off if you get to 25. But they are scaling very well, and I like that. I don't know which patch it was, but you used to have to choose between. မြင်နေရတာတမျိုးလေးနော်အေးအမလုပ်သမျှခံရပြီ Yeah, of course. Okay, Saxa. To boots. Nah, he's dead. It's got a Lotus. ရှော့ပြန်ပြီနော်ကင်းနေရတော့အဲ့လိုမျိုးပဲတောက်ချောက်တော့ပေးရတာ separate You have a good level 20 talent and a good level 25 talent to go with the Aghanim Scepter, which honestly gives quite a big buff to being able to buy this axe. And what people underestimate too, your Moonlight Shadow level 15, it gives evasion. So some random hits here or there from your Toro they might miss. I mean, I'm sure he spotted this butterfly for Watson, so is he going to have to go? Yes, he is already going MKB. ကဲရတူလောက်တယ် MKB နော်အဲ့ဒါလေးကတော့ပိုတော့ပြတ်တယ် flying နဲ့ဆို So Aghanim Scepter likely to be consumed, or it can just swap out the treads for the time being. He still has room to grow, which is a bit scary. ဘယ်လောက်ထိအောင်ငိမ့်လဲ agent ဇူတာတွေပါမချတော့ဘူးအောင်ရင် M agent ကိုဒီတိုင်းမြန်မာလိုကြီးကုံတော့မယ်လားကွာ Reflecting kind of what's တော့ငိမ့်တာပါလို့အဲ့လောက်ငိမ့်တာကြီးကြတော့လေနော် because we saw it in the last fight. If Watson gets to, hit onto this Kez, ခရီးပဲထိုင်ဖန် a lot of trouble. This has been such a close game, I have to say. As Eondis now picked up for Malady. So another save for him, along with, I mean, even if he gets jumped now, Eondis procs and he can tombstone either himself or an ally. And that's like, it's the other annoying thing when you play against Undying. Like, sure, you can kill the tomb, but it's kind of Kez is the only one. And you don't want to use that time, especially when you're already kind of losing the one-to-one carry matchup at the moment. Collapse was being pursued. Chira Jr. showing up. ကဲအော်ကောင်းလိုက်တာကောလိုက်ရေနော်ဓာတ်ကားလေးရအောင်ခုံသွားနေတယ် Locks him in place. ကဲအဲ့တော့ဒီဘက်ကတော့ agent အားကိုးနေကျွန်တော်အဲ့လိုဗတဲတွေဆိုင်မှုတော့စာပြီးကြိုးစားလာပြီပြီးတော့ Watson ကျွန်တော်စစ်တန်းနဲ့တော့ရအောင် Watson fully 6 slotted now. Okay, right now, ကဲ item 6ကွာ this is one of အမေဒီဘက်ကတော့ရာကျော်တို့ကလည်း MKB နဲ့နော်ရောင်းရင်တော့ကျုံးပါလား Watson gets to go in these ကိုရ fights. quality တော့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့မချတာကြီးအစိုးနဲ့ကိုရအခုချိန်ကြီးတော့ on the 50-50 ပဲ backside or after Hey, they yeah. chained or stunned someone up, he is crazy strong. He's also got the triple HP and triple damage talent for the Treants, so a little bit more of a But he's map not going to play. be growing much more than this. ကဲမတူ high ground လေးနည်းနည်းလေးလုံးကြည့်မလားနော် agent မှာ second 20ပဲရှိတော့ Of course, you still can, right? Like you said, you can do the Moon Shard, you can eat the Aghanim Scepter, he can buy the Shard. You can also like do some swapping in and out of like BKBs, buying a refresher later for like double ult. But it is one of the strongest timings, so you want to try and make something happen. You don't want to force it, but you want to be aware of it to try and use it. It's more like an incremental increase from here on out, as opposed to this big power spike that he's getting with the 6th item. Which is definitely why you want to kind of like push it into Spirit, make them, tease them a little bit, or like go aggressive on the map with a gem, push it back. ကဲအဲ့တော့နော်ကျွန်တော် agent တော့မရှိတော့ဘူး separate ပြန်ကျုံးမလား Away from knowing ဒီဘက်မှာကျွန်တော်တိုင်းရတာတော့ win weight ကားတွေပါတော့ထက်ရ Sure, that's what they're going to be waiting for, one would assume. ဒါလည်းကောင်းတယ်နော်နောက်ပိုင်းအဲ့လိုမျိုးသိရမလားတိုင်းရတာတွေလောက်ရပြူရခတ်တဲ့အချိန်မှာ win weight ကားလေးနဲ့ညောင်လေးတုံးတုံးရတကယ်တော့ချိုးနေတာအန်ဒီရများလိုက်တာ collect ရဲ့ move ကြီးက ကဲပြန်ပတ်လိုက်တော့နောက်မှာ win weight ကားနဲ့ left နော်နည်းနည်းလေးပြန်ပတ်မှာတော့ရမယ်အဲ့တုံးစတုံးကြီးတော့ချိုးပေါ့ separate မှာ hero မပါဘူးဖြစ်တုံးစုံချိုးမယ်ပါ Battle, I suppose, goes to Yandex for now. Definitely does, and I do like this Wind Waker. Like when you play against the draft, and usually the mid to late game will boil down to there are specific ways for one team to win the fight, and Yandex need like the hoof stomp into arrow into Watson deals damage. So this Wind Waker can absolutely put a stop to it. But now if you're Yandex, you need to find an answer to the Wind Waker, which should be most likely a nullifier on someone. I don't really know who wants to buy it on Yandex, but someone should be at least eyeing it, so you can like counterplay the counter that they're buying.
seems like that maybe Melody's got his eyes on that I was one. going to say, Malady, it's not really an Undying thing, but it's a Malady thing. And he's got Blink Dagger. Blink Nullifier is a great item combo. Yeah. Of course, it will take quite a while for an Undying to get there, but I do like what he has, you know, that they're talking about the correct things. He's got the ကဲ Russian banner လေးကြမှာပဲเนาะကြည့်ရတော့မယ်တဲ့ပုံစံမျိုးပဲ Really, it helps them. I didn't know that. Yeah, I'm just making sure. ကဲ Marana ကြောက်စူးနေတော့ညှိနေပြီ His collapse gets the anchor. အော် Nature Prophet ဒီတကယ်ဆင်းလာအန်နေများလိုက်တာနောက်မှာတောက်ရှောင်းနောက်နေနေတော့ Waxan နောက်ပြီးတော့တိုးရဆိုပေမဲ့လို့အိုးရှေ့မှာလည်းအမပြီးပိုင်းချက်ဒီအောက်မှာပဲတောက်ရှောင်း collab ရူးနေတော့ပေးလိုက်ရပြီတော့ Waxan share heavy အော် Iden နော်6ကွက်ကြီးနဲ့ပြစ်နေတယ်ဆိုတော့နောက်မှာတော့ Marana တကောင်တွန်းနေတော့ကျွန်တော် K 3កောင်လောက်တော့ပေးလိုက်ရပြီဒီဘက်ကချက်ချင်းကိုရောက်လာတာလုံးဝ stand ပြီးနေတယ် As CJ just Damn, Avi. evaporated. Sure, it was Watson who started off, you know, whacking away. Nature Prophet ပြစ်တာရစောင်းမနာတယ်ကွာ Nature Prophet ကပြီးတော့ Ember ဟောနော်ဒီကင်းလို့ damage တောင်ထွက်တဲ့ကောင်တွေတော့ပါ Yeah, we'll see it here in a moment as Collapse, you know. ကိုဖန်တော့ကိုဝေးတဲ့ okay ပါ And you can see Watson's damage. It is very high. It is. And then here. See you tomorrow ပါ Jeez. Like a အေးဒီဘက်မလောင်းနော်ဘာမှလုံးလို့မရဘူးအဲ့ဒါကိုပြောတာအဓိကတော့ကျွန်တော် Nature Prophet အဲ့လို free hit အားပြတ်သွားတာကိုပြီးတော့ Ember တိုးလာတယ်ဟေး high ground တွေမှာဖြစ်ကုန်ပြီကျွန်တော် Team Spirit now, despite not having the ages, but obviously those two big core kills. နော် Yandex ကတောင်းငိန်နေကွာတပွဲလုံးမှာဗတဲ့နှစ်ခါပဲဆိုင်သွားအဲ့နှစ်ခါနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့နှောင်းဝတ်အများကြီးရလိုက် Absolutely will be, and it could also. Okay,အဲ့တော့ဒီမှာ Nature Prophet on the second Drax. ကျဲတော့ရိုက်ပြီးအောင် They want to like play it safe, you know, already look for the next Roshan, which it could be spawning from now. It is a very long spawn. Yandex ကကိုကဆိုတဲ့ Yandex ကြိုက်တာ Yandex ဆိုတာပုံငိန်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီပုံကတော့တော်တော်လိုရာတက်ပုံငိန်တယ်ပြောရမယ်ဒီဆရာကြီးတွေက That matters that much. အတေးမဆိုင်ဘူး Definitely need to commend Yandex. ဘုကောင်နဲ့ကျုံလာမှသိရမလားခုနကဆိုလဲစိုင်နေလို့တော့မဟုတ်မလားတော့အကုန်လုံးဝိုင်းပြီးတော့ It looks like quite စပဲတွေပေးကျုံနေတော့မှဝင်ပြတ်သွားတယ် Nature Prophet က confident in what heroes can do. I would say especially ကဲတော့ Mega Talent တော့ပေးလိုက်ရပြီ Desperate view. Okay, guys, let me farm. I need these couple of items. Once I have this, we just flip the switch and we go complete aggro mode. It's a pretty late Roche, so I'm not sure who that favors exactly, but Yandex, if they can get this next Roche with all the goodies, they're going to be in extremely good position to end this game with Spirit. Of course, with Collapse always available to steal. I Already been to steal this game, but not for him. I Oh, was gonna this say pretty the much fact I- that it's not an instant Di poema. respawn favors Spirit, but the fact that it's this long. ဟို Ember လေး game ကိုကွာဟိုအများနဲ့ပြောသလိုပေါ့လေဒီ patch မှာ Ember လေး game ကိုတော်တော်သဘောကျတယ်ပြီးတော့ Chia Junior တို့ဘာလို့ကွာလက်ရှိလောက်ကွက်ထွက်တဲ့ကောင်တွေသိရမလားအဲ့တော့အဲ့ Ember တကောင်ကိုပြီးတော့ Nature Prophet နဲ့ Cax ဆိုလဲကွာ Nature Prophet နည်းနည်းလေးပူကြိုက်တယ် Nullifier on the zombie. အဲ့ game မှာကဲအဲ့ဒါကိုမှ amplify damage ကြီးနဲ့ရောင်းရင် Desperate ဆိုင်ဖို့တော့မလွယ်ဘူးအဲ့တော့မှကျွန်တော်ခုံးပေါ်နေလောင်းချိန်နေရှိုးနေရှေ့မှာ collect တစားကန်တော့ဖြစ်ပြီးအောင်ဝင်းဝိတ်ကနေပြေးတော့ပြေးကြည့်အောင်မယ် Desperate ကာပေးနိုင်မှာမလားအဲ့တော့မလောင်းတစ်ဖက်ပြန်ဝင်မှုတော့ကြိုးစားနေခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့ and dying အိုးရှေ့မှာဆန်တော့2 match 10နေအောက်မှာပဲကျွန်တော် Desperate အနေနဲ့ကတော့ကဲကျွန်တော် rule တော့ပေးလိုက်ရပြီအောက်မှာ collect ပြီးသွားတော့မရကျွန်တော်တစ်ဖက်ပြန်ရိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့ no တန်းမှာချောသွားခဲ့ရပြီးတော့ပဲတစ်ဖက်ကကျွန်တော် damage ကိုရှိုးလိုက်အောင်ကျွန်တော်ရကျွန်တော်ဘာမှန်းတော့မသိလိုက်ဘူး oh and dying sorry မရဘူးရောင်ရင်ဒီက rolling ကျွန်တော် connect မဖြစ်သွားတဲ့နောက်မှာ Team Spirit GG call ဖို့တော့များသွားပြီ carry no ပိုင်ဘက်နဲ့ပဲနောက်ဆုံး collect rabbit ပြစ်ခွဲတယ်ဆိုပေမဲ့အရင်နောက်ကျသွားပြီဆိုတော့နောက်မှာ 4man down နေပဲ Should do it. ကဲတကယ်လို့လုံးဝ Team Spirit တော့ crypto night ပဲရောင်ရင် Yandex နဲ့တွေ့တိုင်းကိုထုငင်ရတယ်အဲ့တိုင်း Damn, quite ဟို convincing. ဆိုးတာကြီးကအေးစစ်စစ်ပဲတော့တကယ်လည်းပြောရင်တပွဲလုံးမှာ Spirit ကတာနေတာကောင်းနေတာ There. ဒါပေမဲ့ Yandex ကဗတဲ့နှစ်ပွဲလေးကိုအငြိမ်လေးဆိုင်သွားတယ်တန်းနိုင်သွားတယ် Winning every fight အဲ့လိုကွာဆောင်းရင်းတော့အဲ့ဒါကြီးက Looks like your Toro စပရစ်တော့လည်းခံစားတော့ခက်တယ်ဗျသူတို့တပွဲလုံးမှာသူတို့ကတာနေတာကွာ live feed နေတယ် live ချနေတယ်သူတို့မလုံးနိုင်တာဆိုလို့ Nature Prophet ကို pick off မလုပ်တာလေတခုအဲ့တခုပဲရှိ 2 deaths. And then he dies once. ကျတဲ့ဟာတွေကဘလို့ချက်ချက်သူတို့ပဲတာနေတယ် objective တွေလည်းသူတို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ Yandex ကဗတဲ့နှစ်ပွဲပဲဆိုင်သွားတယ် Where Separate show သွားဆိုတော့တော်တော်နားလေရခက်တယ်ပြီးတော့ကိုမြင်နေပြောလို့ပဲ Yandex ကအဲ့လို separate ရဲ့ Yandex pouncing. crypto night ပဲတွေ့တိုင်းဟို separate က show နေတာအခုနောက်ပိုင်းတော်တော်များများပွဲတွေမှာအဲ့တော့အခုလဲကျွန်တော် game 1ကတော့ AC ပဲဆော့ပြသွားတာ Yandex အဲ့တော့ကျွန်တော် separate နော်နောက်တစ်ပွဲရှုံးနေတော့ Watson's just sitting. ဒီဆို walker ကနေတော့သူတို့လည်းဒါစောစောစစ်စစ်တော့ပြင်ရဖို့တော့များပါပြီ Nah, and you can သူတို့ကန်ဆိုတာပါ Yandex နဲ့တွေ့သွားတာကြီးอ่ะဆို players
Like you said, I think Watson with very good itemization and very good understanding of the game as well. Apart from the one. ကဲအဲ့တော့အားလုံးပဲကျွန်တော်တို့တွေ game to draft face နဲ့ကြာပြန်တွေ့မယ်နော်ပွဲကဘာမှမလုပ်လိုက်ရတို့ကဘာတဲ့အားမှခုတ်လို့မရဘူးဟိုစတန်ဒီစတန် nature prophet 4-5ချက်လောက်ဝင်ပြရှောပါတောင်းတော့ဆိုရင်ဆိုပါမ surprise ကောင်လည်းပေါက်နေပြီကွာ That's true. I mean, he ends 2 and 4 on ကဲအဲ့တော့ပြန်တွေ့ပါမယ်ကျွန်တော် game to draft face ကြာ So what else?
hello ကဲအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော် game 2ဒီထက်မိုက်တဲ့ပွဲတော့ကြည့်နေတယ်အဲ့တော့ game 3လေးများရောက်သွားမလား separate နေနေတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာSnapfire first pay ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်ကလည်းတကယ်ကိုမိုက်တဲ့ tier junior invoker နဲ့တော့ချက်ချင်းတော့ပြန်တော့ရွေးထားတယ်အဲ့တော့ tier junior invoker လည်းကောင်းတဲ့ invoker ထဲမှာတော့ပါတယ်နော်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကြောင့်လဲ first pick ကတော့တန်တယ်separate ဘယ်လိုလုပ်မလဲဟိုကောင်ကငြိမ်နေတာပြဿနာကွာ separate လိုက်ချတော့လေဒီပွဲကရှုံးသွားတာပဲဆိုတော့ separate လဲလို့အငြိမ် hero တွေနဲ့ပြန်ဆော့မလား Yatoro hack carry ပေးလိုက်အကောင်ငြိမ်နေတာသိရမှာ Yatoro လဲ void တွေပါတွေပြန်ပေးနော် Yatoro PA တွေပါတွေနဲ့အဲ့လို late game ပြန်ဆော့ရင်လဲဆော့ Yandex ကအဲ့လောက်ကြီး early buy လိုက်ချတဲ့ကောင်တွေလည်းမဟုတ်ဒီကောင်ကအငြိမ်ကြီးထိုင်ဖန်နေတော့ကဲတော့ဘာဆော့မလဲ invoker နဲ့ Exactly. Marana လေးပဲပြန်ဆော့မလားနောက်ပိုင်းနော် Marana တွေပါပြီးတော့ test ကလည်းကောင်းတယ်ဒီပွဲဆော့ရင် ဆက်စားရဲ့ test ကားတွေပါ invoker နဲ့တွဲလို့ရတယ် especially now where the hero has like a pretty bad win rate it hasn't really ပြီးရင် Rubik ရှိမယ်နော် Snapfire against တွေကSantor ပဲကွာ DM Santor မမ DM Santor တော်တော်ကောင်းတာဘန်းတင်တယ်အဲ့ DM Santor တော့ကောင်း and it's there တော့အရင် Purification မှာเนี่ยသူအဲ့တကောင်ကအပိုင်ပဲ Santor ကတော့ he already know which Santor တော်ဆော့ I mean last game to be fair even though Prophet was first picked we talked about how it was being flexed until the very last pick and they ended up picking Mirana for Saxa and decided, you know, because Watson was probably like, yeah, I like Prophet position 1 this game, so give it to me. But he could have also selected his hero ultimate last pick, and this is what DM. Your evil guy is Santor ဒီဘက် like Saxa has been really known, right, with 33 Africa. Back in the days for having their lanes that they know how to play by heart, and they will play it versus anything. They just pick ပန်ကိုနော်ဒါလည်းကောင်းတော့ကောင်းပါ invoker ဒါပေမဲ့ Santor ရဲ့ stand ပြီးတွေပါတယ်နေဆိုတော့အဲ့လို rolling သုံးရတာနည်းနည်းတော့တစ်လေတယ် or like they have their laning အဲ့တော့ကြည့်ရတာ Snapfire ကကျွန်တော် support လောက်ပဲလေဖြစ်ရင်ပြောင်းသွားနိုင်တယ်နော်ပန်ကိုမဲ့ we just blindly pick it ဒါမှမဟုတ်မနေ့ကလိုမျိုးကျွန်တော် quality ပန်ကို off တွေပါတယ်ဆော့လဲရတော့ရပါ that သေး leaves so much space for Watson ကဲ game 3လေးတော့ကြည့်နေတယ်ဒီပွဲတော့ separate လေးကိုအပေးရင်ကောင်းမလားနော် drop တွေပါတယ်တော့ကြည့်လိုက်အောင်မယ် The Pango, we've seen Pangolier yesterday in the hands of Collapse and the day before that in the hands of Mid One on this stream. ဥဝင် The hero has looked ကိုတော့ရကျွန်တော် void ကြီးအဲ့လိုညှော်လင့်နေမိတယ်မသိသေးကဘာလို့ Snapfire နဲ့လည်းတွဲလို့ကော late game ကောမထူကြုံ It was against invoker ကိုလည်းကောင်းတာဆော့လို့ရ Spirit instantly responded with the Pango, so yeah. ညာအဲ့ကွာအာဂျင်တီးနားကြီးကအလုံးကြီးကမ်းပါသွားတယ်ငါလည်းကွာ potential coming အေး out. ကြီးပြတ်တာပဲဖတ်တယ်အင်္ဂလန်လေးကိုတက်စေချင်တာ It's one of their answer, yeah. Pango versus Invoker. I mean, it's one way to make sure you get on top of that hero and yeah, lock him down essentially. Yeah. How is Team Spirit gonna deal with the Centaur? Because ခုနကောင်နေမဲရောင်းအန်တိုင်းရင်းနေရော a little bit of a repeat here with the Undying coming out as well. အန်တိုင်းရင်းနေရောကျွန်တော် Santor တွေရောနော်ဒီဘက်မှာ Previous game, we know we've seen him in the group stage and this hero as well. invoker ကြီးနဲ့ Incredibly strong. How are you dealing with it? Yeah, I mean it's funny because DM's I think Marana ပါထက်ရွေးမလား Nature Prophet လည်းနော်ဒီဘက်ကဘန်နာတာဆိုတော့ Marana ပဲရှိမှာပြန်ရွေးချင် a lot of the lineups would buy like a spirit vessel or have substantial DOTs that can tick damage Centaur out in the like 15 to 20 minute mark, and I'm like thinking about what hero combo in the game deals with the potential of a Lotus Orb Centaur who's like 2000 HP with a bunch of Okay, and armor I'm a and stuff techie. and a ဒါလေးကတော့နည်းနည်းအပြောင်းလဲတော့ဖြစ်သွားပြီ a 3500 HP Centaur with a heart. Like what lineup deals with both of these? I don't actually know. I think Pangolier is a cool solution because just burning his mana does address both of those things. One of the few heroes. အန်တိုင်းရဲ့ Techies က Santor နော်နောက်မှာ invoker နဲ့ Now, we talked about Collapse playing the Pango. I think he's one of the generally better laners against Undying. Like, you can disengage the Tombstone. You're not going to win the lane, I don't think. အိုးဟေ့အောင်အဲ့ဒါ quality ဆိုတော့ guys Like, get out အဲ့ of the ကျိုး lane. ရကွာ first bit တွေကပြောတယ်တိလားအဲ့ဒါပဲကွာ I don't know if you knew it was me, but I picked နော် Fist of War that against connection like သိနေတယ်အဲ့လို hero ကြီးထွက်လာမှာရပြီ separate ထည့်ပြီနော် Well,
what was I? တကယ်မျောနေတာတကောင်နဲ့ကွာအဲ့တကောင်ကွက်တီတက်လာ guys So apologies for that. ပြောတယ်ရာကျွန်တော်ဒီဘာလုပ်မယ်ဆိုတော့ကြိုတိနေတာမျိုးကွာ quality I guess not as bad against Centaur or quality ဆိုတာဒါမျိုး my friend တို့ရဲ့ I mean, okay, let's put it this way. Against some center lane, I think when the center lane has kill potential, let's say စပရက်အော်ကဲရာကျွန်တော်လေးတော့အားပေးလိုက်တော့မယ်နော် boy လေးတကယ်မျောလေးနေတာပါ It can be အဲ့ဒါမထူးလေဟိုကောင်ကြီးကလည်းငြိမ်မဲ့သူတို့ရာကျွန်တော် void ကလည်းဆောင်းဝင်းရိများတယ်နော်လေကင်းရောက်ဝိုင်းနိုင်ပြီအဲ့တော့ဒီဘက်မှာကျွန်တော် morphling တော့ဘန်တော့ That's like 700 damage or something when they double edge into stun into double edge again. ကျွန်တော်တော့ဗာနာဆိုင်ရန်နေပါနေတော့လည်းသူကြောက်မလားနာဆိုင်ရန်လည်းဘန်တယ် and either they have a good ward or the position 5 is keeping track of the suicide like the blast off possibility from techies. သိနေတယ်နော်ရာကျွန်တော် void တော့မယ်ဆိုတော့ Okay on this lane. He's maybe gonna lose a little bit on last hits just because Centaur is, you know, it's just Dota for dummies. Like the hero has insane base damage, insane HP regen, great attack animation. It's just hard to contest. But I think the Void is gonna get through the game. Yeah, because it's interesting, like the approach we've seen. အဲ့တော့လည်းဆိုမနာဆိုင်ရန်တော့နည်းနည်းကြောက်တယ် profit in the safe lane. အဲ့တော့အဲ့ပန်ကိုလည်း scepter နဲ့ roll လေးနေပါတယ်နော်ကျုံးလို့ရတယ်ပြီးတော့ voice ဆိုလည်း so are cut polar opposite of these in regards to the way that he approaches the lane. It's great against Invoker in game. It pairs very well with Snapfire. You have Hoodwink as well to dish the damage out. You have like a primary initiator that causes chaos that will set up for the Chrono with the Pangolier. Like on paper, the Faceless Void makes a lot of sense. And I was personally surprised a bit that we didn't see it more in this tournament. I think we've only seen it picked one time, but I think there's a reason for this, and it's usually just the laning phase. So that's why, like, I agree with everything you said. I think even if he gets out of the lane, ratio over ဒီပေါ်တော့ over မင်းထင်တယ် Yeah, would you agree with that? ဟေးကျွန်တော်ဒီဘက်က Yandex ကလည်းအဲ့လို legging ဆက်ဆန် carry နဲ့ပဲကျုံးမယ်ဆိုတော့ the one upside for Over Snap lim is so that they have void. Snapfire, which I think like Mortimer Kisses and Chrono, you know, ကဲအဲ့ဒီဘက်မှာကျွန်တော် Templar ban နဲ့ Morphling ban နဲ့ has been abused over the years. I think Snap makes Void not as slow as because now you don't have to rely on Void getting items. Like every Chrono will be a kill. Like if when they both have their ultimates, Invoker will die, even Centaur will die. So in that sense, I think it's not as greedy as it looks like. If it wasn't a Snapfire, if it was anything else really, then I would be very တော့ဒီမှာရှုံးရင်ထွက်မယ်ပွဲမှာတော့ဒီလို hero တွေနဲ့ပို့တန်းဆို enables the Void pick. Do you want then the Snapfire to be အဲ့ Snapfire ကိုကျွန်တော် miss တော့မလားအဲ့ support ဆော့မလားတော့ချက်ရှိရမယ်ကိုတော့ support နည်းနည်းပိုကြိုက်တယ် with the Chronosphere? I think it almost has to be mid in a sense. Like they really need this snap ulti and the snap spell. တဲ့မှာ Snapfire support ဆိုတန်တယ်ကွာ void နဲ့တွဲအောင်လို့တတ်တတ်ပဲပစ်ပြီးတော့ဒီဘက်ပန်ကိုကျွန်တော် offlane ပို့ရင်လည်းပို့လိုက် mid ထက်ရွေးလို့ရအောင်မယ်ဆေး It's going to be troublesome. But with snap mid, I think no matter what happens to Void in the ကဲအဲ့တော့ဝင်းတော့ wide man ဟိုဒီကောင်ကြီးကတော့အဲ့လို they will be able to နည်းနည်းအားလေးပဲထိမ့်မဲ့ကောင်တွေပဲ Yeah, ဘန် a lot တာ of carriers that can't innately defend their tower with spells, like or like with wave clear, need some way to make it so you don't just walk in and. ဟုတ်တယ် Phoenix ဆိုလည်းစိုးပါမယ်ဒီဘက်က threat နေလည်းများနေတာ Chronosphere kill threat. So I agree with you, Seb, that if this is not a snap mid, then that window is going to be very punishable. They end up going for the Lich. I think they had a lot of options here. Yeah, this is Lich, cool. which Like, ကဲတော့ဒီဘက်ကနော် Snapfire တော့ mid ပေါ့ Lich ulti, you know, like Chrono is going to be deadly. Like you have to watch out and respect it if you're the Yandex. And I don't think the Tombstone save is really. I don't think it works against Chrono. Like I think the range is. အဲ့မဲ့ကတော့လောက်တယ် Chrono ကောင်းမှုပဲလို့ရယ်နောက်မှတွဲမဲ့ဟာတွေကတော့အုပ်လိုက်ကြီး the Chrono. Chain Fraud တွေကျွန်တော် Who Wins Spell တွေ Snapfire set တွေပါတယ်နေဆို by the heroes that have been picked on the Spirit side. Taking a page out of Rune Eater's book, like they have run Lich twice very successfully. I think this hero is quite underrated, if you ask me. But နောက်ဆိုင်ရတော့အမကောင်း I'm တော့ glad to see Lich. I think it's maybe undervalued this tournament. Ike absolutely owned with it yesterday, and Malady as a 5, he's been playing very greedily. Like he's Oxen going Basom Blink Dagger, Terra Blade ဆော့ Eon Terra Disrupts, Blade လေ every ဆိုတော့မ single ဆို support item in his inventory. What we see from Lich is just Blink Shard, and you actually represent solo kill threat on most heroes. I'm wondering if Yandex goes back for something like the Phantom Lancer, a hero that, like right now, if they see your hero, they have so much damage on the side of Team Spirit. They're gonna kill the hero if they see it. So I'm wondering if they go for that chaos deceptive thing, which I said in the form of PL being with illusions. I like. နောက်ပိုင်းနည်းနည်းပြန်ဟော့နေတဲ့ထဲမှာတော့ပါတယ်เนาะအဲ့တော့ဒီကောင်လေးကတော့လိုမျိုးလေ voice time မရောက်ခင်မှာတော့အဲ့လို clean နေเนาะဒီဘက်ကကျွန်တော်တို့ Centaur တွေပါတယ်တော့ pressure ပေးဖို့တော့ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားမှာဒါပေမဲ့အေးစေပါရတယ်တို့ voice ကတော့ယုံကြည်လို့ရပါတယ် Centaur stomp. They didn't really have the best follow-up to it without Watson's pick, so I can see what they're going for. But this game's going to be all about the information. Do Team Spirit get the team fights they want? Because, like you said, overwhelming amount of team fight coming from them. And based on previous game we thought the drafts were pretty even. Now that we know how previous game went, is this
an even draft. If this was anyone else in Team အတူတူ Spirit, I fight would က say တော့ the အ drafts ကူလို့ were ရတော့ even, ပါတယ် but I think Team Spirit got exactly what they wanted. Like, they have ways to make the game stable. I think they have a lot of cool spells. Unless they really crumble in the laning phase, that would be the one opening, like the one weakness that their draft could have. But again, I don't think they're supposed to. I think they have very solid lanes. ကေး over လာမလားမကေး over တွေကမတန်ဘူးအော့တွေကဟိုလိုမျိုးကြီး59လို့60လို့ကြတော့မတန်တော့ဘူးဒီတော့ဒေါက်တာမှာတပွဲတပွဲကေး60ပြေးဖို့ဆိုတော့လွယ်တာမဟုတ်ဘူးအောက်60တာအခုတလောကဖြစ်နေလို့အဲ့ဒါကိုပြောတော့လေ over 60ကြီးကတော့မတန်ဘူးဘလို့မှဘာတော့အားမပေးဘူး We're gonna see them get picked off around the map to some invoker clings. Like, they're very disciplined. They're gonna place the proper wards. ခုနကပွဲတော့40ကျော်လောက်နဲ့ပြီးသွားတာ patiently for, you know, a good chrono. ဟောဒီပွဲကလည်းကျွန်တော် separate က void တွေပါနေတယ်တကယ်လို့အေးအေးဆေးဆေးဖမ်းသွားမယ် Yandex ကလည်းအဲ့လို objective တွေပဲလိုက်လို့တယ်ခုနပွဲလိုမျိုးဖမ်းနေတယ်ဆိုသိမှာအေးရလွယ်မှာမဟုတ်အဲ့တော့ကိုတော့ game 3တော့သွားမယ်ထင်တာပဲ Something is just over. အတူတူ void လေးနဲ့ It's gonna kill everything. Well, we're gonna find out what's gonna happen here as we are ready for game number 2 and see if the defending champions will continue here. ဟုတ်တယ်เนาะ defending champion ဒီကောင်လေးကလက်ရှိ separate ကတိုက်တဲ့ defender We're heading over to Southspan and Kezu. Thank you, Shiver. As we get into game number 2 here very shortly between Spirit and Yandex. Sunspan with, because we have a very important question before the game can go live. Yeah. How many different hairdos has Yatoro had throughout his career? He's had quite a few, but let's check into the super search of our Lenovo Legion, of course, which, when I type it in here, how many hairstyles Yatoro Dota 2? We're at 7. He's had blue, blonde, brown, bald, red, and silver. Silver, that's a color. That is a color here. It's at not EWC. gray, it's no, silver. It was silver. It's Okay, silver. let's get into the game here. What's wrong with this guy? အဲ့တော့ဒီအောင်ဆန်တော့လွတ်ပေးရလေတခုပဲနည်းနည်းအန်နေများတယ်ခံစားပါဒီကောင်ကအဲ့ hero ကတော်အပိုင်ဖြစ်နေ Spirit need to နော်အရင်ဆို body vision မှာတွေကအဲ့လိုမျိုးတော့တွေ့ပြီဆိုရင်တော့ဆန်တော့ရပန်းရတယ်ဒီက draft. Ooh, this is a. ဒီပွဲလည်းမပန်းဘူးဆိုတော့ဆန်တော့ပဲနော် I do like what Spirit have, and I gotta hold. အဲ့ဟိုက void ကိုဖမ်းမဲ့ကောင်လည်းသိမှာတခြားတွေးကြည့်ပါတော့မဟုတ် I want to see more. We've only Send no seen one the of us here, games Pam. that we cast. You're cursed. And second of all, be quiet. I'm talking. Okay. Yatoro faces what he has. Yeah, played good luck, before. bud. He's been waiting. this sprint နေနဲ့နော် Eco Walker ကနေဒီလောက်နဲ့ပဲကျင်းနေပြီးတော့အစောကြီးထွက်သွားမလားဒါမှမဟုတ် Yatoro void နဲ့ Last moment. They don't see ကျွန် it တော် coming. game 3ကြီးသွားနိုင်မလားတော့ကြည့်ရအောင် Get free bounty Pip reward. ကတော့ကိုတော့ဒီပွဲ separate ကြိုက်တယ် Faces void. You buy a Bad the Fury, which he has queued up right now, and you slap him in the head. Okay, well, if they can hang on long enough, it'll get some good farm eventually, but is there too much pace on Yandex's side? I mean, Seth brings up a good point. If they didn't have Chrono with the Snapfire ult, with Chain Frost, Yeah. this would be way too slow over here on this meta, it feels like. Now, the good thing with Void is there's two things. First of all, he has a lot of backup, you know, when it comes to smaller spells and also skirmishes. You have great team fight with the Pango. You have two great supports and most importantly the Snapfire. မပြောရင်းဆိုရင်လည်းမကေးတွေပါပြေးတော့ရိုက်နေပြီဟောင်းရင် Again, to try to take Saksa. out Saksa, the hoof stomp being faked out. Gonna use it အော် onto the နော်နောက်ကကောင်လေးပဲစတန်းလိုက်တော့တယ်နော် no void ရိုက်မှာဆိုလို့ So no first blood quite yet. I mean, that would be shocking if. မတန်ဘူးပါ Yatoro creep ပြီးတော့ဟိုဘက်မှာ But ဟို there ဘက် was ရောက် still သွား very good pressure, but Give he me a did light. lose a couple of CS in the tower. I believe at least 2. ဟုတ်တယ် Yatoro ကြီးကသိမှာကိုရီးစားတွေ့တော့ဒီကောင်ကစောက်ကလေးကိုနော်အခုတပြေးပြေးနဲ့ Especially against DI တန်းတော့ဆိုတော့အဲ့မှာ6နှစ်လောက်ရှိ can also counterplay အားနဲ့6နှစ်လောက် without the chrono, but one of the many good things that Yandex has for themselves is first of all pace. You have Klings who can play very quickly. You have very good Sunstrike setups as ကို well. မြင်မှာတော့ခုနကတော့ surprise တော့လည်းကောင်းပါတယ်သူတို့ဘတ်တယ်မှာပဲအဲ့လိုနှစ်ခေါက်လောက်မှားသွားတာ But Yatoro လုံးဝလုံးကွက်ပြောက်သွားတာဘတ်တယ်နှစ်ခုလောက်ပါအဲ့တော့တန်းရှုံသွားပြီးတော့ဘာမှလည်းမရှိဘူး dying again, and one of the biggest အဲ့မဲ့တပွဲလုံးခြုံကြည့်ရရင်တော့ surprise ဆိုတာလည်းအများကြီးပုံမိုက်တယ် Yeah, very true. Yandex ဆက်စား Collapse, hoping for a better start to this game. He already is level 2, so that's ဒီ already. ကမှာဘပွားတော့ဒီကမှာပေါ့နော်ဒီကမှာလောက်ကောင်းနေတာ City for him. အဲ့တော့မနှက်ပြန်ဒီကမှာတော့ City. it is now. ကြည့်ရမယ်ဒီကမှာလေး I တော့ never heard you use it, but you made me chuckle, so that counts as a W. And Laurel, the Snapfire, this is what I'm most interested in. How, like, this is not a hero that we get to see all too often in the mid lane. How does it go against Invoker? How does it go with the game outside of the Chronosphere? You definitely win this lane. You used to win it even harder when your innate worked on denies, which now it doesn't. But you still win this lane. Obviously, Invoker doesn't interact with you all that much, like when you make early moves. Invoker is greedy. So Snapfire and Laurel is going to be up to a great start. And also, it was banned actually in game 1 against Spirit. So this time around, they did get their hands on it. And I would expect Laurel to have a very explosive early game. Yeah, off to a pretty good start. 13 and 3 CS versus the 10 and 1 of Chira.
You talked about the Sunstrike capabilities, or the setups rather, with the blast off, with the hoof stomp. Is that enough to? I mean, it's not like you have a chrono into. Yeah, that would have been pretty nice. Would have been pretty sick. I mean, the thing, so they have okay setup, and also like the thing is, this is CJ's absolute best heroes. Like when this guy showed up in pubs, it was Pango, Puck, and his Invoker. So giving this hero up in an elimination game, and when you're down one game against them, is definitely a little bit, you know, of a bold statement. But they did find a couple of good answers. Pango, Snap, and Void. I would into the Invoker. Nice cookie from Laurel, gonna pressure Chira a bit here with that scatter blast. ဒီဥပါရမတန်မအောင်ကေး60ကြီးဆိုတာကိုပြောလို့ပဲဒေါတာမှာပြစ်နိုင်ကြီးနဲတယ်ကွာသူကဘယ်လောက်ပဲအခုတလောကေးကြီးများတယ်ပြောမတန်ဘူးအဲ့လောက်ကတော့51 52အလုံးလုံး54လောက်ကပဲတော်သေးတယ်မှာ60ကြီးကြတော့ဆောင်းနေတယ် over so that's also what he is queued up at the moment, which is the most normal travels, blink, shard, and you go like Kaya Yasha, you can go for a BKB later on. When with all the talents you have on Snapfire, it's incredibly strong. And I don't think you need more physical follow-up currently. You also have Pango later, so that should be what Laurel is eyeing up at the moment. Blink is also like so good on this hero. Yeah, it feels like more. ဘောလမ်းမလေးကျွန်တော်ကလင်းရတော့เนาะအရင်တော့သူခက်တော့ခက်မှာမဟုတ်ပါဆို NI baby sitter နဲ့အများနဲ့ဆိုတာ Waxan ကပြီးတော့ range ကလည်းပြစ်နေတော့ဆောင်းတွဲလို့ကောင်းတယ် NI အေးစေးပဲဘောလမ်းကဆိုဆောင်းဟိုခက်တဲ့ lane တွေမှာပဲနှစ်ပွဲလုံးစောနေတယ်လောက်ကွက်ကเนาะခုနပွဲဆိုလဲကျွန်တော် NI နဲ့အိုးပြောရင်းတွဲလောင်းရေးအောင်ရေး call အမ Sun Strike ကိုစားလိုက်ရပြီเนาะ Chia Junior တက်ချက်ပဲကျွန်တော်အေးစေးOh, no, the behind it, why don't you let load there? No, Sun Strike the child. Walking around to get to water rune, maybe Laurel doesn't have like full vision of CJ because usually when you play these matches, well, you and I ain't going to did the roll in, no, rest of my pay like you just see collapse. And I ain't blessed, I love you, rain the calls or someone take a cut the lane. Finding a perfect moment. So what you're saying is Laurel's fault for not saying. Well, and now which I did. Could have made a difference. Yeah, oh, I mean, maybe he said it and the reaction time wasn't great. Yeah, maybe it's Collapse's fault. This guy sucks, doesn't he? Time dilation onto 2 here. Hey, do my DM. Oh, look what I don't. I am well in it. I mean, Undying has. After young guy Bailey from me. It's good against all the heroes. I'm not gonna lie. Yeah, as blast off. Oh, yeah, wait. From my techies got out. Go on a low one. Yeah, you have to do time walk on line or yellow. Man, no, young guy risk of you. Ah, now what a wanky. A ball lay at the road, guy. Eh, told you, the woman know me, Busher at La Lineve. Okay, you got collapse. Baby, you're a light or yay in it. Not quite, still very good pressure, getting some. Yeah, call it dying, mommy. Hello, you know. Need time you are cheating as you're killing it. Yeah, I'm of your ball. Saligo was I don't think you always need to go Battle Fury. I still like, you know, the overall Maelstrom into Mjolnir's overall a good build. We've also seen some games with like Dominator. But for now, what's the pretty idea? This match we need some type of HP region, which is why the Ring of Hell should be pretty nice. Because going up against Centaur, like Void does not pressure this hero, which means DM should be up to a very good early game. Yeah, are we getting to territory? I mean, I guess it depends on how this game goes, but we're going to start seeing Centaur bans in the earlier state. Like, I think we need to start seeing Centaur bans or like high physical damage heroes that shred this guy. Like maybe some TA +1 in potential lanes. Or maybe if you pick on Oh, I'm loving damage you out. I'm undying. You see the cold snap Okay, don't stone in your hair heavy. Long let that man. As he did get to steal the rune at the very least for the spirit side. And Laurel is level 6, so Mortimer Kiss is online. Sunstrike. Oh, really? She do what more, yeah? Chia Junior throw low now in Vogale member. Even if the Sunstrike is there, of course it will considering Popolo be busy and be why now ma di on and elum yin la in Vogaleပြောလို့ရတယ် to kind of Chia Junior in Vogale to a chrono into the Laurel ult. Absolutely. I do think it would be enough fire. Yeah, we send it. Oh, it's here. Gaze there from Rue to help set it up. It's definitely like you're looking for it, right? You'll be happy free farming, but if a play opens itself up, you're definitely going there. CJ definitely overplaying here quite a bit. Okay, ဒီဘက်မှာရောင်းရင် collab တွေရော tornado တလား Chia Junior တက်ကိုတက်တာကောင်းတယ် info က defending plan เนาะတိုးလို့မရအောင် show လိုက်အောင် It's enough for him to walk away. Well, I was saying he's ကိုမြင်တော့ business ရဲ့နောက်မှာတော့အဲ့ Chia Junior info ကလို့ပြောလို့ရတယ်တော်တော်ဒီကောင်ကငြိမ့်တယ် info ကခုနောက်ပိုင်း The wisdom shrine bot himself.
programmed to do one thing and one thing only. အမေအေးစေပါနော်ရာကျွန်တော် void ကိုတော့အားကိုးလို့ရတယ်အေးစေပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော် info ကလည်းတော်တော်လေးတိုင်ပတ်တယ် void time delation တွေပါထိသွားပြီဆိုတော့ဗတ်တယ်မှာအဲ့ဒါ info ကလည်းကြောင်ပြောက်သွား Spirit because you know he's going to be there. I'm just making it work though, because very, very costly. You're bringing so many heroes mid to this Invoker, using your TPs, using resources. They're going to spot him here. Swashbuckle gets him to relatively low HP. ကဲအနိုင်ဟာဒါတော့တော်တော်ကြောနေတယ်ဒီ Now ကောင် they will fall. ကဲရပါပြီ They do have, so the first snap, But he's back. which is very nice. But they do have the snap ult against the Centaur early on. It's also another thing. Like he just reaches. မသိလိုက်ကိုလည်းဒီတော့ခုနအနိုင်ဟိုမဟုတ်ခုနတိုက်ရတာတိုင်းအနိုင်နေတယ်ထိန်းလိုက်ရတော့နောက်2000 If you have any stun or slow with a snap ult on top, that hero is dead. Shield rune. ကိုလည်းဒီအနိုင်နဲ့ပြတ်ညာတက်တက် In time, and now the cold snap on Laura with ခုစချူမလာတဲ့ cookie ဟုတ်တယ်ဟောရေး ကဲအမေမြန်မြန်လေးလုံးမတော့ရမယ်အနိုင်တုံးနေကြမှာဒီကေးပါပြတ်သုံးသွားပြီးတော့ပဲ Tier Junior တော့ void time delation တွေအောက်မှာတော့နည်းနည်းတော့တိုင်တော့ပတ်သွားပြီး Chrome 2 man ကဲရာချိုရိုကောင်းသွားပြီဟောရေး Tier Junior လေးပါထပ်တော့ရဖို့တော့ stem ပြီးဆိုပေမဲ့နောက်ဆုံးတော့ collab ကဲအကောင်းဆုံးတော့ကျွန်တော် damage land ပေးလိုက်ပြီးတော့ search back နဲ့တော့ရလိုက်ပြီ info ကော on the Chronosphere. Yatoro was waiting 10 years for the taser to pop, and then the one hit. ဟုတ်တယ်အကုန်ဆင်းလာတာနော်အဲ့ info ကတက်နေတဲ့ဘုံကာလေးကိုလုံးချင်တော့ He actually would not have died. အဲ့တော့ info ကရာချိုရို Fury နဲ့ဆော့မှာပေါ့ void ကို Rhythm for the win. Yeah, sure. When you're, I guess, when you're Yatoro Team Spirit and down one game at EWC, you prime that shit. Yeah, it's like- ဟုတ်မြောင် info ကပဲလိုက်ရတယ် Yeah, it is a nice rotation, but now watch this. Yeah, He's just disarm. waiting forever for the taser to dodge the disarm there. And now watch the bash. Come on, what am I watching? Genius, Not genius bad. Void Yeah, player. Very genius. As Yandex not in the same position that they were in last game. အာဘာလဲဟာကောင်းလိုက်တဲ့ Messi ကြီးကလွန်တော့ And start to snowball it just slightly. They did have an ultra kill. ဟုတ်တယ်ရာချိုရို void ဆိုတာအဆောင်ဝင်ရနေတာဟာလား Watson only 0-0 at this point, so not the same impact. Not used to seeing Saksa play techies. Yeah, not really. I wonder kind of what prompted that, like early on in the draft, as we can see a lot of heroes here in the safe lane. And it is nice if you can do this to Centaur, where you pressure him a little bit. Obviously, he can still pull some creep. ဆိုပါခုနကလည်း search back လေးနဲ့ကေးရသွားတာဆိုတော့နောက်ဝလေးလည်းနည်းနည်းပြန်အဆင်ပြေစလို့ဖြစ်တော့ဖြစ်သွားပန်ဟိုက danger and at least be threatening and အဲ့ respectful. တော့ AC တွေမှာအငိမ့်ဆော့ပါဆို Yandex ကလည်းအငိမ့်ပဲဆိုတော့ဒီကောင်လေးလည်းအငိမ့်ဆော့ပြီးတော့ Chrono တွေပါချင်းမှာ True. နော် separate ကစာရင်တော့ဒီပွဲက AC ပဲ Game အဲ့တော့ Chrono တွေမှာတွဲမဲ့ damage တွေအများကြီးပဲ Toro has the perseverance now. Been left to his own devices for the most part, outside of that one gank in the mid lane. It's not. But then easy again, for so them. has DM. And that's exactly what Centaur exists to do in this current meta. I guess like that is one way to go about it. Like it is not easy to pressure Centaur, but if you can make sure that you have like this ultra carry matchup, which Void generally is, right? So if you're trading farm or maybe losing ကဲ slightly, fight ကိုတက်ဖို့တော့ကြိုးစားနေတယ်ရောက်ရင်ဒါပေမဲ့ stay ကမရှိဘူးနော် you can see here that တော်တော် end နေများတယ် fight ကို try မို့ Chrono ကလည်းဒီမှာပြန်ရတော့မှာ here. But obviously, if the fight breaks out in 10 seconds, they have Chrono. So if you don't burst him, လွယ်ဘူး there's a lot of counterplay. အနေများတယ် fight ကို try ရတယ် Frost also up. Wrapping around. Toro seems to be somewhat aware of this. အေးကလင်းရရောက်ရဲ့အပေါ်မှာနှစ်ကောင်ရှိနေမှာမသိဘူး cookie wax တော်တော်မားသွားပြီ High ground. ကဲအဲ့တော့မတောက်ချောက်တက်ကြီးပြီးတော့တိုးလာပြီး Centaur stand အောက်မှာ void အိုးပြတ်တော့ပြတ်သွားခဲ့ရသေးတယ်ရာချိုရို Comes out. ကဲဒီမှာလည်း wax and fire set တွေကြားမှာတော့နောက်ဆုံးပြတ်ပေးလိုက်ရပြီမှာ chain pro ဘောင်ပင်လေးတော့ခတ်ကုန်ပြီအောင်ရင်အိုး sharp shooter တွေနဲ့ဟော 3 for 2 trade တန်တော့တန်သွားပြီ desperate နော် void ကိုပေးလိုက်ရတယ်ဆိုပေမဲ့ Spirit. အေးဆေးပဲ They could not have asked Oh, for die better maar start. tet That's toe, why man. his Malady wants to keep it going for now. Like ကလင်းရွာတာဟမ်ကိုဘောက်ကိုအေးဆေးလေးအငိမ့်လေးနေရမှာဟိုဘက်က void တောင် chrono မသုံးလိုက်ရ you အောင် can still see their supports are there's so much damage in these 3 supports on the Spirit side. I call them 3 supports. It's a mid snapfire. In a way. Yeah, but he does play more to help your team out because this looks like a disaster. That Watson goes up the high ground. Ay, mo, kung umi ako, This eh. Chain Frost went ultra ham. 3,000 damage from Ruin this fight. chain pro ရဲ့ center fire စစ်ကေနော် Literally one Ali support Nair, and so they're yeah. just killing everybody. Yeah. Yeah, very nice cleanup there for Spirit. Wonder if DM, because currently he has the hard queued up, and we've seen some deviation, early Lotus Orb, maybe a hard pipe is ultra giga against this Team Spirit lineup. Could help you to survive, the Chrono Chain Frost combo.
and also the Chrono Kisses, as we have ultra stacks here in the Radiant Triangle. Looks like he's opting for heart first, actually. Yeah, I wonder if he will change that around. If you go heart, do you even go pipe after? I feel like I never see that. No, because you can also go, like, you can go Ring of Tarask and then still decide which one do you turn it into. If you're buying pipe, it's definitely early, because then you would use it to kind of over push into these fights, but it could just be, we've seen it in some of the other games. People ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော် online မှာစံတောင်းအနေနဲ့ head တော့တန်းတော့မှာဒီပွဲတော့เนาะဒီက go for the late game scale အဲ့ပိုင်လဲလို့တော့မယ်နော် Sprit ရဲ့ hero အဲ့လိုအနေထားကြီးอ่ะ sound damage ထွက်မှာ magic က Spirit. Yeah. They were just happy farming. Malady's going to go for some stacks here. Watson, in the meantime, on the Clinks. About to finish. တက်တာပြီလား AC ပဲ bro AC ဖြစ်သွား 1300 away from finishing the Desolator. And for his counterpart in ဟုတ်တယ် Yatoro, ရောစက်တာသွားတယ် is a broadsword essentially away from finishing the Battle Fury, which means he can actually start farming at that point, because right now it's quite pitiful. He's quite happy. Or most cores are fairly happy with how the game is going. Even Collapse, you know, being down on the net worth, does have a diffusal blade. But CJ is whittling down this mid-tier 1 tower over and over. Speaking of heroes to steal Aegises, I'd say Pango's right up there. ခရိုနိုလေးနဲ့ဘယ်သူ့ကိုသွားတက် invoker ကိုတော့နည်းနည်းသွားချောင်းမယ်တင်နေ Sprit ကြီး Mobile, you've got the rolling thunder to back it up, and you're stunning everyone. အေးနော် void လေးကိုကျွန်တော်တို့မှာ Spirit with the smoke. အုတ်ခိုင်းလိုက်တော့ရပြီ Junior အုတ်လိုက်ပြီ chrono chain pro အိုးရစနဖာရစစ်ကြီးရမလို့ဘူး defeated, really. Easy And then a pick connection off out, the though. Spirit, and it's a big kill. LD 3ခွက်တောင်ပေးလိုက်ရ Four ults down the drain. Let's see if True. Yandex can turn it into something. At least CJ, while being dead, gets to play the Force Birds. let's all ကဲတော့ဘုံနေနဲ့အိုးနည်းနည်းလေးဟောင်းရင် no me ပြောက်သွားအဲ့တော့ snap fire ကျွန်တော်ချိုးသားပြီး try နေဆိုပေမဲ့ stand me တွေနဲ့အတူပဲ အာကျွန်တော်ဒီဘက်မှာနော် He's not here. အာခင်းရောအော် Winston တော့ပေးရပြီကွာနှစ်မယ်နော် Winston လည်းပေါ်မှာရ Inserted virus, and Watson loses control of mouse and heads towards the Wisdom Shrine randomly. Interesting. အဲ့တော့ Sprit အရင်မတန်ဘူး LD 3ခွက်ကြီး3နိုင်ပြီးတော့ And denied an arcane rune with the တော့ invoker ရတယ်ဆိုပေမဲ့ Winston ကိစ္စမှလည်းတို့ကနှစ်ကလုံးလုံးပြန်ပေးလိုက်ရ off the တန် stage. Stay up there. Control your forges. Little tip for all of you guys at home: stop tabbing out for the YouTubes and the Spotify songs. Stay locked in. I bet a lot of people do that. Oh, they do that. Very sad times we live in. A lot of brain rot going on Start here. scrolling your TikTok. Yeah, listen to us. ကောင်းရပြန်ကျုံတော့မှာ spray တွေမရှိဘူး Sprit Yatoro spotted. Cold snap into the အဲ့တော့ tornado. stand တောက်လျှောက်အော်လှုပ်လို့မရဘူးဟောင်း damage က ဆန်တော့နှစ်ကောင်ဖြစ်နေလားကွာ Gets a little bit of revenge after that chrono kill. Great move and nice smoke, like just including your invoker there, because you don't have any real like instant stun. It was a cold snap into tornado to set up all this follow stun. Getting a kill on Yatoro into bot tier 1 as Malady finds himself in yeah, gets a tower. အဲ့နိုင်ရဆို damage ဟောတွေးထောင် Juicy ဘူး zombie. We'll defend it successfully. And man, he goes for sharp. ကဲနောက်တော့တိတ်မကွာဘူးဒါပေမဲ့ရာကျွန်တော် Fury ကအရန်ကြာနေတယ်ကွာ fan မို့ So And Katsumi yeah, did it the other day as well. And Sprit Nomi ကအဲ့ဒီရှေ့တစ်ခေါက်တိုင်ပွဲမှာအသက်ခေါ်တာကောင်းတယ်တော့တော်တော်ကောင်းတယ်သူက eventually people kind of ignore you or they want to kill ကဲ you. Sprit က enemy များနေတာရာကျွန်တော် Fury မြန်မြန်ရရင် AC fan လုံးရတဲ့ကိစ္စ Fury မရတော့ဘူးနော်15မိနစ်ရှိပြီ Snap kisses can be insanely အဲ့ good. Fury လေးတော့ကြာနေဆို So might need Laurel to, you know, be within the fight and Do you kill think the he'll go tombstone. for like an Aether lens for the chrono saves potentially? I don't know, probably not. I think at least for now he'll. Tombstone အော် Booster ကလည်းလွဲတော့လွဲသွားတယ်ရောက်ရင်အတိုင်း The sacrifice is Malady. ကဲဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော် Tombstone လေးနဲ့တော့နော်ပြန်ဘတ်လိုက်လို့တော့ရပြီကလင်းလည်းမလျှော်ပါဘူး Surprised that's already up again. Yeah. Like I just heard him laugh a couple minutes ago. Watson wants to open Let's things off up. အိုးရောက်နောက်မှာ clear share ပြတ်တယ်ဟဲ့ဟေး collab The sun strike short is short သွားပြီပဲအဲ့နောက်မှာတောက်ချောက် Chia Junior Tornado Junior finds a little ကောင်းပြီလေ scroll ပေးအောင်ပဲ as well. Sprit enemy များလိုက်တာ They're clutching right now on the Yandex. You go towards the bottom side first. နောက် you kill the 2K void. tower လည်းပေးရမယ်နော်ဒီကောင် So now you can just leave DM alone. And they, again, it's just a cold snap blast off. and that's so strong နဲ့လာတွေ့နေတယ် And you kill Collapse from full to 0. They're gonna fortify Okay, Fury တော့ရပြီ Battle Fury for Yatoro, which means fighting time apparently. အဲ့ရတို့ဖမ်းမအောင်ရတို့အရင်လောနေတယ်ကိုလောင်းကြီးပြန်တယ်ကိုလည်း Very good ဗရေကမစတယ်သူကရောက်နေပြီနော်နောက်တော့9000ကျော်ပဲရှိတယ်ဖမ်းအောင်ပဲ But he can go to work now on this. အားရစိတ်လေးကိုရှော့ပြီးတော့ AC လေးဖမ်းလိုက်ပါနော်ဒီပွဲရှော့ရင်ထွက်ရပြီ Socks up. Again, it's so weird to see him playing techies, but so far so good for him. No, definitely. He's kind of owning. He's had an overall pretty good laning stage. Now finding play after play where they connect. And the Forge Spirits, once again, even though you defended the tower, they just squeeze out the last hit there.
So gold injection and map play here now should favor Yandex early on. So it'll be the first item စ after တော့တော့မနေစားနေရတယ်ရောက်အေး for နေတယ်များ Yatoro, လိုက် which I would assume dissuades the. I'm not even sure. Do you go Bloodthorn anymore on Clinks? He has the Deso to start. You definitely still do, but it's more like later on. I would assume that is quite a good nullifier game for him as well. And you just need to build damage on this hero. Whichever way you feel like you'll get that out like more quickly, whether it's a Daedalus, maybe you need a nullifier because there's some lit shield, is totally up to you. But you definitely can go Bloodthorn still. I mean, it's definitely good against Pango. He has Shard, or once he gets Shard, won't be able to use it while silenced, so we'll have to actually upgrade to a ဟောဒီ Disperse. ပေါ်ယာဒရိုယုံပြီး separate ထည့်ထားတာဒါပေမဲ့ယာဒရိုကြီးကအဲ့လောက် Dispel No, that. I mean, you no, used to see thatအနေထား in တိတ်အ Pango, ဆင်မပြေဘူးဖြစ် but you don't want to buy that on Pango, really. Not really. Only if you like really need it, and like you said, for now there's no real like ultra reason for it. Of course, the armor would be nice. What happened to the Yules, Pango? I mean, it You was want back in the day big, when you were just playing for like this ultra giga chain stun with like the. ဒီကပွဲထိန်းထားဖို့ပဲလိုတာပါ AC เนาะ separate အရင်မချနဲ့ဒီပွဲအငိမ်ပဲဆို Not as good as it used. Yandex ကလည်းကျွန်တော်အဲ့လောက်ကြီးလိုက်ချနေမှာဒါပေမဲ့ separate ကကျွန်တော် spare တွေပြင်တည်းမှာနည်းနည်းချဖို့ကြိုးစားတယ်ပြီးသွားရင်ဟိုကောင်ကြီးကပြန်တာသွားတာဆိုတော့အဲ့ spare တွေပြင်လေကင်တာထားလိုက်တော့မချနဲ့တော့တောင်းတဲ့ Yandex ကလာချတယ်ဆိုတော့ရှားတယ်ကောင်ကြီးကစောင်းငိမ်တော့ You really wouldn't put Batcher in that. ဟိုဒီကောင်ကြီးသွားမစားတာပဲကောင် It still comes out like around those items. Well, there's the heart coming out for DM. As Collapse is seen. လဲ Kato not going to clip him. တော်တော်လွတ်လောက်တယ်ရောက်ရင်အော်နောက်ကတက်ကြီးဝင် try သွားပြီးတော့ပဲ Before the TPs can ကဲ come in. ကျန်နေတဲ့ Santon အနေနဲ့ကတော့ဒီဘက်က space တစ်ပြုတ်နေကြမှာတော့ဆို why chrono ပြေးအုပ်ဖို့တော့ကြိုးစားနေပြီးဟိုးဘက်မှာ Waxan ကျွန်တော် rule တော့အရင်တော့ပြခွဲပြီးပြီးတော့မနှောမီ why chrono သုံးလိုက်ပြီးမရအောင်ရောက်ရင် disam နေကြမှာပဲ display space တွေကလည်းကုံလောက်တော့ဖြစ်သွားပြီးတော့ K ကလည်းကျွန်တော်ဒီမှာ Santon လောက်နေတော့ကျင်းနေလိုက်ရတာ They're going to pressure this tier 2. They've got the way better. စောင်းနာတယ်ကွာ Waxan ပြစ်တာကြီး shit So I'm talking about execution and what they're doing. ဟောလက်ခရဒီတောက်ပါပါကြို့ This is another fight. စောင်းကောင်းနေတာငါလည်းကွာ Yandex ကတော့ငြိမ်းနေတာ It's ပဲ a clean engage, and then Yatoro ကဲတော့ chrono လည်းမရှိတော့ဘူးနော်ချဖို့ကတော့ around play with the Chrono, because as long as Saksa is there with the taser, you're not really killing တကယ် anyone. Yandex ခက်ကိုရအောင်တော်တာ The Yandex now with a 6K lead. အနေများလိုက် Eerily similar to last game, and I mean, it feels like a lot of their games actually, where it's kind of close, and then one fight just puts them ahead. And the question is, can Spirit fight back and try to equalize, especially with Roche now on the menu potentially, along with the Tormentor? They definitely still can, but the problem is that most of their kills will come out from, well, first of all, you need to roll. Like, if Collapse has 3 fights in a row where he's not getting off any spells, they are in big trouble, because you need the team fight. အဲ့တက်ကြီးလေးကလည်းဝင်နှောက်တယ်ကွာ design နဲ့ level 2 လမ်းပြစ်ပေးလိုက်ရိုက်လို့မရအောင်ဖြစ် Because with how the game is going now, you know, Yandex, you've got Desolator up, you have Medallion, it's very easy for ဟုတ်တယ်နော်ကောင်းတယ်တယ်အရင်ငြိမ်တဲ့ရန်တက်ကိုနေကောင်မနဲ့ပေးတွေ့ရောဟုတ်လားနေကောင်မအားလေးအဲ့လို gay hero နဲ့ရိုက်မပြန်ပြီးတော့ရှုပ်လို့ When Saksa is kind of intercepting this one. ကဲဒီဘက်မှာ Saxa Runs right into Laurel. နော်အဲ့ကောင်လေးနှောက်နေတာလုံးမရအောင်အဲ့ကောင်လေး He's going to get off. 30 seconds, no techies, but Tormentor already going away, and that's a free shard for DM. That is Oh, this feels big. so good. He's now top net worth. Like, the thing with Centaurs already, and I feel like a broken record, because this နော် hero- DNA ဟိုဟာနဲ့လဲ notice နဲ့လဲရတော့မှအသိရမကြပါဘူး DNA တော့ကောင်းကောင်းအောင်လေအသိရ Just wanna go blink and ဟို notice နဲ့ဆိုတော့အမှနည်းနည်းပြန်ကြမယ်နေတာရန်တက်ကို maybe နော် 4 on the double edge within the fight. ဒါတို့ဒီဘက်အရင်လုံးတယ်အဲ့လို decision making နေဟာကောင်းလိုက်တာကွာ solo game what the Oh fuck my. Burns ညစောင်းကောင်းတယ်နော် Chia Junior Imoga ကြီးက for Yandex. The ဟုတ်တယ် other thing, တက်တယ်ပါပေးရော Like in the early game, CJ they try to gank him, he gets out. BGM နောက်ပိုင်းမှာအကောင်တော်တော်ငြိမ်လာတာ Imoga ဆော့တာ Play. This is an Exort Invoker that's setting up plays and getting solo kills. This early Hello, on, he's it's solo not really tower. something you expect. Yandex just ဒီ having နေ့တော့ kiosk မှာ fan နဲ့ဘလာလာလေဟမ် Sand Strike တောင်မလို့တော့ the meteor to burn him out. That was an insane angle on the Death Blast, because you didn't want to push him straight down. He needed to push him diagonally with the meteor, and he did. I mean, just showcasing why this guy, he's kind of a goat on Invoker. Yeah. This gonna spell trouble for Spirit, because Yatoro's not even close to being online, really. I mean, when would you consider this hero to be online? A third အဖိုက်ကနော်မ idea နေတော့အများကြီးလုံးမယ်နော်ဟိုက Manta Fury ပဲကြည့်တယ်သူက Fury လမ်းကိုရွေးသွားတာဆိုတော့ Which means his အဲ့တော့တော်တော်ကြီးဆက်ဖမ်းမှုလို့တယ်နောက်မှ BKB ပြီးရင် Scepter နော်အဲ့၄ခွက်လောက်မှတော့ချလို့ရ letting you skip an ဒါ item. ပျော်သေးတယ် Yeah,
Soxa finds one in the squirrel. ကဲလောင်းပြီပတ်လိုက်တော့ရောဒီမှာမှာဘွိုင်းတကယ်လိုက်ရိုက်ဖို့တော့ကြိုးစားပြန်ပြီရတိုးရိုဒီတော့စနာဖိုင်ယာစစ်အောက်မှာတော့ကဲဆက်ဆာတော့ကေးတော့ရလိုက်တယ်ပြီးရင်တော့ဘတ်တော့ Good turnaround here for Spirit. အရင်ချလို့တော့မကောင်းသေးဘူး The Yandex, I mean, if that's all they're going to give up, then not the end of the world at all. Yeah, that was a snap ult used, and you know where all the heroes are, so you don't really care. There's CJ as well. This is a very annoying combo. The Ghost Walk Shard combo with the Searing Signet. You're just clearing like every creep camp and every creep wave. Very, very nasty. I've noticed that Yandex in general really prioritize shards on average. I wonder if they have like this hero pool where they're ဒီကချက်ကြီးရတယ်ဆောင်းလို့ကျင်းနော်လမ်းပတ်လျှောက်ပြီးဖန်လို့ရ Honestly, you're picking Malady. He gets his shard every game really early. And I'm not saying this is a bad shard. He hasn't used it. Like it's been literally not been used a single time. But it opens up the Tormentor to go to somebody that could be even more. အေးဟောနောက်တစ်ခုရှိတာ N9 ကရှက်နေဆိုရင်တွန်းစုံနဲ့ထည့်သိမ်းသွားတဲ့ကွက်တွေပါလေ the fact that you ရှိတော့ရှိသေးတယ်ရာတူတို့လည်းနည်းနည်းခက်ခဲမဲ့ရတယ်ဆို is definitely ultra nice. And there's something about the ချီယာဂျူနီယာအင်မိုကတော့ဗတ်မကန်ရဟုတ်တယ်ကိုက BGN ချီယာဂျူနီယာရဲ့ဆောင်း respect ပေးတာအင်မိုကဒါပေမဲ့ဒီဘက်ကလည်းရာတူတို့ void သွားပြက် nicely for map control, and then they ရာတူတို့ void ကိုပို respect ပေးလိုက်တယ်နော်နေထားတော့ wait a bit, find the same scenario, set it up on the map, and then do it again. Very calculated. ပြမှာဘရိုနောက်တစ်ပွဲလည်းထပ်ပြအောင်နောက်ပွဲတော့ပြတ်တော့ပြတ်ပါတယ်ပါရီနဲ့ Rune Eater ကြီး Stealing some farm now from the enemy ancients. Chira Jr. is going for the glip glop, as he like to call it, life near, so extra AoE. Definitely love that one. They're closing in on a gem on not me, but he will die ပတ်တီရ first. And Watson claims him, and let's see what his progress is. So effectively a recipe away from a BKB on the Clinks, and would assume that with that. Actually, let's see what that ends up aligning with, because Chira Jr. is going to have his. ကလင်းနေပါမင်းကောင်းမှာကွာ And နော် DM ခရိုနို just နဲ့ picked up a blink, is already 1,000 into, actually more so, has the over. ကဲဒီမှာကျွန်တော်တို့ကောင်းသွားပြီ void အုပ်လိုက်မလား 2 man ဟုတ်တယ်ရပြီရပြီတချူရိုကောင်းသွားပြီအောင်ရေးတက်ခရိုနိုရုရှားမှာယူလို့တော့ရပြီ Into Roche. This is ကဲကောင်းတဲ့ခရိုနိုလေးတစ်ပေါက်ကိုတော့ကြီးလိုက်ရပြီနော်ချီယာဂျူနီယာရဲတက်နေတဲ့အချိန်မှာခရိုနိုလေးနဲ့ Spirit, we're gonna go Roche anyway, just so it doesn't go to the bottom side on the 25th minute mark. But now he just kind of handed them free kills. Watson Actually going to try for this. ဝိုင်းနဲ့ပြေးတူအော်ဒီဘက်မှာ Watson ကိုတော့ရိုက်တော့ရိုက်တယ်နောက်ကကုတ်ကီးတွေအောက်မှာကောင်းသွားပြီ Flash ပြတ်တော့ပြတ်သွားပြီမနောက်မှာရချိုးတော့ပိုင်တော့ရိုက်ခွဲပေးလိုက်ပဲ Watson ရှောင်းသွားခဲ့ရလို့ DM တကောင်ချင်းစီတော့ပြေးတော့တိုးနေပြီဟုတ်တယ် Yandex ကအမားတစ်စင်းတော့ Taste Spray ချိန်နေတော်တော်ကောင်းသွားပြီတော့ပဲဒီဘက်မှာကျွန်တော် Roshan မရပြီဟုတ်တယ်အဲ့ဒါပဲကကမ်းမလန်တော့တင်းမှာဝိုက်ပြီဟုတ်လား And they're going to get Roche on top of တင်းမှာဝိုက်ပြီတုံးတုံးလေးရင်ချိုးလိုက်ပါဟဲ့အော်ဘယ်ကိုခုံတော့မှာတော့ရတူရဲ့ရပြီ 5 man down ကဲ Roshan မှာရပြီ I don't know how. ဟောရမှာလို့က Roshan ရောက်ရေးတယ် It's a little bit what Yandex ended up doing there, as they want to kill Roche before. ဟုတ်ကြပါဦး to the other. ကဲရတူအေးရဲ့ Spirit တော့ပြန်တာသွားပြီပေါ်ရတော့ Absolutely much needed play here from Spirit. Finding like this 2-man go at first onto both CJ and Soxa. လေကအေးသေးပဲ void နဲ့ကလင်က Because this game was really starting to go out of ဟုတ် control. တယ်အလုံးလေးစားလိမ့်တဲ့အချိန်မှာကွက်တီကရိုနိုနဲ့အမ Here, like there is ဒီကချီယာဂျူနီယာမရှိပါတော့တော်တော်တိတာတယ်ရန်တဲ့ပတ်တဲ့ဆိုင်ရတာကြီး yeah, this It's so funny to see a Snapfire BKB to get. Call it show while It's they just love. something uncanny about it. But it's extremely effective when you have the Chronosphere setup. I wonder why they committed like so much on Yandex after you lost 2 heroes. Maybe you just like throw. မမဆက်ဆက်ပိုင်းမလို့ပေးရမှာတော့တုံးမယ်ဆိုရင်ဟို3ရောက်5အောင် and ချာ just you know play a little bit more time on both DM and Watson. Yeah, it felt like a little domino effect here. They just desperately tried to get the delay for Roche to switch spots, but in the end, it didn't really matter. They lose everybody on their team, and Roche dies mid-river anyway. Can definitely be one of those things where you know you are playing against Spirit, you're in the playoffs, you don't really want to give them anything they don't deserve because you know what they can do later if they do get the gold and the time to get there. Yatoro knows that Chira's nearby, hounding him a bit. Laurel joining in on the fun. They all see each other. Yeah, vision တော့ရှိမှသိပါ Have nearly identical wards and sentries. Gonna need some high ground ကျွန်တော်ငါမပွဲရမနှက်ပြန်မှာ away for now. As အော် Lens ကဘယ်လိုလုပ်အဲ့နော်ရအောင် Which is gonna get dropped here, gets the chain frost off, but to no avail. Lens ကဟိုးဘက်ဒီမှာရအောင် Still အကောင်းနဲ့ a 5K သွားရှော့ lead, but we'll see how much. I mean, anytime you have a hero like
a faceless void, that you want to get to late game. If you could even just taking the Aegis away from the enemy to delay. Any time, buying extra time for this hero is huge. any time and space is really all that you want. white chrono ရှိရနော်ရတူရိုဆင်းတော့ဆင်းသွားပြီမိပြီ wax နဲ့ကောင်းတယ်အုပ်လိုက်မလားဟိုမှာကောလက်ရှောတော့မယ်ခြေတွေရှိုးနေတော့မယ်အုပ်ဖို့နှမျောနေတဲ့ရတူရိုနောက်ဆုံးအုပ်လိုက်ပါတော့ကိုရဲ့ရပါပြီ 75 seconds on the deck now. တကယ်နှမျောတာဟေးနော် Yandex trying to open something up on the bot side of the map, not happening though. That's another. ဒီဘက်တော့ wax အမားတွေများနေပြီကွာဒီကောင်ဟမ် plane ကြီးတွေရှော့နေ Their watcher next to the Radiant Wisdom Shrine, so they knew that he was walking through this area. Probably because of Malady. Yeah, probably they're ready for the Wisdom Shrine bot to walk over there. This tier 1 tower still up, but not for long. These are big moves. Of course, they did have to use the chrono. Let's see if Yandex want to try to do something on that timing. Actually will be defended. Yeah, don't think Malady's going for this shrine this time. No. And you asked about the Yule Scepter. You will receive one as Collapse did just finish it up. ကောလကတော့နော်နေလေဘာမှပြင်ဘူးဒီ weapon ကိုရတယ် void အဆင်ပြေနေဖို့ပဲ Like when you're trying to get away from him, there's still like 14 projectiles following you. So you can look to dodge that, which is quite nice. A little surprising though, I think. A little bit. Because no Bloodthorn ended up coming out for Watson. Definitely ကဲရတူရို BKB ပတ်ထားအဲ့တော့ scepter နဲ့ဆိုရင်တော့တော်တော်ဟုတ်ပါပြီ Short already on Ping. ဟိုက stand လောက်မရှိဘူးနော်ရတူရိုအဲ့ဒီ scepter နဲ့အဝင်ထွက်ဆိုရင် tier 3 green. white တွေကဥဆောင်ပိုင်းအဲ့လိုမျိုး ship နဲ့ scepter နဲ့အရင်ဟာပေါင်းလိုက်လို့ဖြစ်သွားတာဆောင်းတန်နဲ့ scepter သွားတာ Basically the only two guys that don't have it are the two ခုံ hard. လိုက်ရင်မူးတဲ့အဖက်လည်းပါတယ်ပြီးတော့ရှေ့တိုးနောက်ဆုတ်လည်းလုပ်လို့ရတယ် scepter တစ်ခုလေးနဲ့ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော် this break ဒီဘက်မှာ smoke နဲ့နော် စပေးတွေက chrono တော့ရှိတော့မရှိဘူးဆိုင်မှုအတွက် collapse ကောင်းပါပြီအောင်ရေး Chia Junior အနေနဲ့ BKB အဲ့မှာ stand ပြီးတော့ပြန်သုံးပေးလိုက်ပြီးတော့နော် live ဖို့တော့မလွယ်ဘူး ကဲ TP တဲထောင်းရ Let's get Piercing out. stun without the chrono up. Yeah, do need your Toro there to at least use one auto attack or a chrono. Malady အော်အနိုင် grab himself. ကဲ chrono တော့မရှိဘူးနော်ရတူတို့မြန်မာလူတွေရိုက်နေတာနောက်က Santon ထိန်းချက်ဒီအောက်မှာ Chaos Matter အဲ့ဒါပြော chrono မဆောင်ဘူးကွာ ဒီဘက်မှာ8 second any တွေများလိုက်တယ်ဒီဘက်မှာ wax ကျွန်တော် backline ကိုဖင်တော့နိုင်နေပြီးတော့ရတူတို့အဲ့တော့ရိုက်နေတယ်ဒါပေမဲ့ chrono 2 second surrender မှာ BKB နောက်က Snapfire စစ်တယ်အောက်မှာပဲနောက်ဆုံး chrono right time လေးမှာတော့3 minute တော့ရသွားပြီးတော့ပဲ clean ပြတ်တော့ပျောက်သွားခဲ့ရပြီဆိုပေမဲ့ display spare တွေကတော့ကုံတော့ပျောက်သွားပြီးတော့ဟိုးရှေ့မှာလေ clip နီးယာ 2man DN တော့ channel ကလောင်းကိုတော့ stand ပေးထားပြီးတော့ပဲကဲရတူတို့ကြိုးစားပြီးတော့ရိုက်တော့ရိုက်ကြည့်သေးတယ်ဟုတ်တယ်ဟောင်းရတူတို့ damage ကလည်းနော် ချိန်နေရတော့မစိုးအော် college ကြီးတော့ပေးရပြီတန်ဦးဒါပေမဲ့ကလေးတော့သူတို့ share တော့တောက်လျှောက်ရနေပြီမယ်နော်ဒီကောက်ဘတ်တွေကကျွန်တော် Russian နဲ့ဆိုင်ရတယ် Egypt ပါညာဆိုပေမဲ့မတော်ဘူး The fact that Malady dodged the initial pushback because he tombed himself was a huge deal. It made him like overcommit, stay on the Undying, stay on the Tombstone. Because even though Watson died very early on, look at they have so much damage on all the other heroes. Like DM if the fight drags on. Like look at this dodge. This is crazy good. It gives them time to like come over with the rest. Because even here, he stays alive. Eats a lotus. Second နိုင်ရင်တော့အာရုံ And နောက် you just get one full life for free out of your Toro. ပြန်ဝင်သွားသေးတာတော့မြတ် And Watson cleans up the lich very easily, but another death for the Clink's a bit costly for him specifically, but Yandex still win this fight, I would think overall, at least a little bit. Still relatively even. ကောင်းတာတကူကတော့ Watson နဲ့တော့တော်တော်ကြီးနေတယ်ဒီကောင် battle line ရှောင်းနေတော့ More gold, more XP on your Invoker, on your Centaur, so they can start being annoying, make it a little bit, harder for your Toro to play around these fights. You see again, Saxa using the Yule's easy setup there on CJ, who is of course locked in here on his Invoker. ကျွန်တော်နိုင်သေးလားဆိုတော့အဲ့ chrono တွေပေါ်မှာပဲမူတည်မယ် chrono တစ်ခေါက်နှစ်ခေါက်တော့လွဲသွားရင်တော့မလွယ်ဘူး Yeah, they ခုကတော့မစိုးဘူးပြောမယ် chrono က ever clean ကိုထိန်းပေးထားတယ်ဆိုတော့ဒီမှာ AC ဟိုကောင်တွေကဗရက်ပြန်နိုင်အောင်မှ tower ချိုးလို့မရအောင် clean မရှိတော့ 4400 HP even without using a single double edge here, so can easily reach the 5, 6, 7k HP on the Centaur. And what's he going for next? It's going to be the Lotus, which I thought might be optimized a little. ဒီ over end ကတော့ပြောလို့မရသေးပါဘူး 50-50 ပဲအခုချိန်ကြီးတော့ Annihilation, but not the case. I mean, BKBs have been coming out in full force. Yeah, so. they do kind of need it, and I Don't think it's the correct say choice. it. No,ပြောလို့မရ He ဘူး also gives himself a little bit of armor.
should maybe be looking on a Shivas later on for one of their heroes. ကဲရာဒီ receptor လေးမြန်မြန်ဖမ်းတော့ဖမ်းလိုက် What is Yotaro building? Is that an ag? Yeah. I mean, but they swapped it around so much. You kind of need to go Ags nowadays on Void. It's way too good. It gives you so many effects. You just get the, you know, you get your kind of old chart, how it used to be, and you also get the AoE bash, which is very nice. So Yandex had to fight for this Tormentor. Yeah. Raid boss down. What was Now all 5 shards coming in, so what was Techies the gets it. Techies abbreviation? Mutual something destruction? Assured ဟုတ်ပြီလားပြောလို့မရပါဘူးပွဲကဘာမှမစပြောသွားနိုင်တယ်ဟုတ်လားအေးစေး You signed it, educated us. and That's you မတယ်မှာပဲအဖြေရှိမှာ chrono တွေကောင်းဖို့ကတော့လို့ German education system failing us. Yeah. He's further looking for a bigger play. It's a 5-man smoke. Roche can't even be out. Okay, this is the classic Yotaro finding a amplified damage rune. စန်တိုလေးရလိုက်တယ်ဆိုတော့မ I ဆို think he's dead. ဒီကချင်းနေချအော်ဘူးစရလွဲသွားတယ်အောင်ဒီဘက်ကလေနော် With စန်တိုကြီးဆိုတော့အရင်မလုတ်ချင်ဘူးဖြစ်နေတာ thought they would definitely jump him. It looked like that Yotaro like initially turned around. Maybe someone showed on like the midway for a moment and they were looking at something else. Because I guess, I mean, we have the vision, obviously. They Yeah. don't know if everybody's behind him. You don't want to just chrono a single centaur. Or do you? I don't know. you could, but even then they needed to cancel his blink, maybe also pull him with Rue. But you can tell that, you know, Yandex maybe Yeah, the receptor, yeah. like their map split currently. You know, CJ can always be on one side lane, push in the lane with the Ghost Walk, keep your Force Birds there. Did get pushed out of it now. Because they still have this top tier 1 tower alive, which, you know, for Yandex. ဒါပေမဲ့သတိထားမှာချက်ပြောင်းပါတယ်နော်အေးရာတူနည်းနည်းသတိတော့ထား Now the Aghanim Scepter online for Yotaro. Starting to hit pretty hard. Can obviously do the backtrack shenanigans so it doesn't have to commit fully to a fight anymore. But one of his next items, so he's queuing up Lincolns, which I assume is, you know, to counteract the hexes that they already have one on CJ, and you know that in the late game, like when you play against some of these supports, especially Saksa in this game, there's a Lens, a Yules, a Force. You know, eventually there's going to be one bigger one, which is also a hex. But it does mean that Yotoro's damage output, it's not that crazy. Yeah, I'm not going to question Yotaro. Okay. He's the one where this Not gonna comment is question. actually true. You should not. Yeah. So like Lincoln's, and then on his last item, ကဲ Russian battle လေးမှာတော့ကြည့်ရမယ် Mega late anyway, so maybe he's waiting for the 60-minute Stygian. That's going to be his damage. ဒီကတော့ void ဘက်မှာပဲကြိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ additional. ဒီအဲ့ Russian fight ကတော့အရေးကြီးတယ် Russian fight Yandex သိရမလား Butterfly. chrono ဘိုင်သုံးပြီးနိုင်သွားတာမျိုးဆိုရင်တော့ spirit တော်တော်အန်နေများ The Silver Edge refresher. I mean, even though it was nerfed on a lot of. bicep ဒါကျွန်တော်ဟိုအရင်ရှက်ပါပြီးသားဖြစ်သွားပြီ Yeah. I guess one of the other things, if you're. အခုရှက်ကကြောင့် time delay ပူနာတာဖြစ်သွား You're kind of တယ် waiting for Collapse to. Scepter မှာကြောင့်နှစ်ခု show ထည့် his ပေးတာ face and his impact in this game. It's been rather quiet. In the series, even. Yeah, it's true. Like in the Tide game, quite shut down. We were hyping him up with all the Aegis steals. It's true. Now he's letting us down. He is closing in on a nullifier, which of course is quite good. It's going to help you try to, you know, keep some of these heroes in lock, especially also Saksa's Yule Scepter and the Taser, most importantly. Super annoying spell to deal with. ဟိုနဲ့ smoke နဲ့ရှာမယ်တိတော့တိသွားပြီဟောအဲ့လောက်ကြီးမှာ free wave ပြောလို့ Wave. Actually, smoke on both sides. Not fully connected yet onto Yandex, though. As Roche up in 13 seconds. So victor of this fight will likely get Roche. And Malady gave his script to Saksa this time for the 35-minute Wisdom Yep, Shrine. very nice. Pass it on, young man. That's hilarious. 35-minute shrine. How much does that even matter anymore? Honestly, it did not that much. I think the first one is like by far the most important one. Like the first two. ကဲဟိုဘက်ကလည်း piano smoke ဒါ Russian တော့ထွက်ပြီနော် Stolen, sometimes you need to Eh, support collect the it. sixes on your subs. စားတော့တွေ့နေပြီကောလက်အပြစ်ထွက်နေတဲ့တယောက်တည်းအာ no ပိုင်ဘက်အမှ Russian ပေးရပြီ 70 and Roche is now အဲ့ဒါရဆိုးတယ်ကွာ Can Spirit defend Russian playing ပေးရတော့ It's going to be difficult. ဒီနေ့ကောလက်ကစိတ်မပါဘူးကွာအိမ်ပြန်နေနေပြီထင်တယ်ဒီ Looks ကောင် like they are just gonna give it up and like အိမ်ထဲမှာ NI နဲ့ထူလောင်းခံလိုက်ရပြီးတဲ့နောက်မှာစိတ်မပါဘူးဖြစ် not just confident but also disciplined. Like they have very good reads on when to take one step forward to like look at what's going on, place a quick ward, boom, find the immediate play. As this is now a free Roche for them. I mean, that's one of the benefits of the virus is discipline, apparently. Yeah, it's a good virus this one. Every 7 minutes at a shrine, and then every fight you just go in and out. You don't need to overcommit. As there's not me gonna clear some bombas. Watson with the Aegis, and they have Roche's banner as well.
Although I can't find it. Oh, there it is on Watson as well. တော့နော်ကလင်းကိုခရိုနိုအုပ်ပေါ်တယ်မတန်တော့ See what Yandex want to execute with this. And find themselves a squirrel. no, me. Pull TP Hold up. out. Of course, no basher on Malady yet. Might see that later. It's a little. That's a sick-looking zombie, actually. It is. ဖိုင်နေကဆန်နေပဲတို့အဲ့လိုဒိုတာပွဲတွေအားလုံးဖိုင်နေဆိုဆန်နေပဲလို့ပြောတာ I was committed. ဒိုတာပွဲတွေမှမပေါ့ကျွန်တော် game ပွဲတော်တော်များများ CS:GO တို့ဘာလို့လဲတူပဲ Oh no. ဂျာ LOL တို့ Mobile Legends တို့ဟိုကဆန်နေကဖိုင်နေပဲအော်ဒီဘက်မှာ collect တိတ်လေးကိုထိန်းစိတ်လေးကိုထိန်း Yes ရိုးလေးနဲ့တော့ကျွန်တော် like try မှုတော့ကြိုးစားပြီမရဘူးနော် To commit to a chrono play. And of course, you are fighting into an Aegis as well, so. And you're gonna have to defend this bot lane. You got a couple siege here. ဖြည်းဖြည်းချင်းနေအောင်နောက်တော့ 14k တောင်ဖြစ်လာပြီ See how ဝေးပြီးတပွဲရ Yandex go about it. They are looking for a smoke. They have multiple big items, right? You've got the Daedalus and the Aegis available. You have a Hex also on CJ. So if you do find ကဲစန်တော် They line up စားတော့နှောက်နေပြီအောင် to Rue, but Cookie safe. Smoke still active for the majority of Yandex at the moment. Looking for any kind of an opening. so your Toro is still looking for this. အမေ split high ground ကြီးကတော့ကျန်းတာတော့ကျန်းပါတယ် DM is currently flying out to him, so you've got another Hero, set of yeah. save. Indeed, so of Malady's, course ready to go. Malady's buying a heart himself as well, so he's gonna be. He's already a big bad zombie. အော်အေး maybe အဲ့ဒါတက်ချက်ပဲရောက်ရင် hard တွေပါသွားနေ shit ဟုတ်လား Well, let's recap the scaling on Team ဟာရော Spirit. အတူတူ Cold. Just a little poke. You've got ကျွန်တော်ဒီမှာ link ပါလာလို့ဟာရတူတော့ရောက် Snapfire Lake is also ultra strong. Like the level 25 talent, you will kill anyone, even if they're BKB or they have a Heart of the Raz. It's a lot of damage. And he's got the Timeless Enchanted Bobber. If he wants to, he can keep this for later, and they have insane damage. Can keep recycling, more spell damage, more debuff duration. အဲ့ဒါလေးကမိုက်တယ်နော် space damage ကနောက်ပိုင်းလို့ zoo လို့ဆိုတော့ fire လို့တ Tai န် Lung is out of the tournament. Yeah, true. We Gotta need have, somebody that's a successor. Yeah. After all, pass it down. gotta have another miracle performance here if they do want to stay in the tournament for Spirit. It's another Hex completed on Saxa. Yeah, this Aegis. I mean, so far they haven't done. They've been constricting the map quite a bit. You can see the lead is continuing to grow ever so slowly in the favor of Yandex. 15k at the moment. I definitely don't mind that Yandex aren't like, doing some weird play where we've seen this from other teams, right? Oh, we have Aegis, we need to go high ground. You just play. ကဲ easy ကကျွန်တော်2မိနစ်ကျော်လောက်ပဲရှိတော့မှတင်တယ် Looks good. If you get a kill, you go for that. Maybe then you can go high ground. Otherwise, I'm a big fan of the, you wait for the double siege wave, and then you can drop the banner. So minute 40, maybe with that wave, you could look to poke, because you could force Spirit potentially out of position to kill the banner on the siege creeps. See Spirit kind of isolated, not able to go too far outside their base. ကဲ no me အေးချမ်းတော့ပေးရပြီနောက်မှာ hash တွေနဲ့ show ချင်းပေးလိုက်ရပြီ Gem, apparently. And the courier, so very much. and ကအမီးလေးဝင်မရသေးဘူးခေါင်းလေးဝင်မရသေးဘူးဖြည်းဖြည်းချင်း network တွေဖိနေတာဟိုကောင်ကြီးတက်တာမျိုးတော့မဟုတ် Could just help them to potentially. ဘူးတော်တော်အငြိမ်ဆော့တာကွာဒီကောင်တော်တော်မိုက်နေဆော့တာ Themselves with the push. ကြီးကြီးမားမားလှုပ်ရှားမလို့ဖြည်းဖြည်းချင်းပဲတိလို့ပွဲကိုအသာစီးဖြစ်သွားဒီကောင်မျိုး And Roche banner play, so ကဲအဲ့တော့ရာတူနိုးပိုင်မှန်တော့အန်နေများတယ်ရာတူသေလို့တော့မရဘူး what can they do? Alacrity applied to watch. လင်းကင်းဝယ်ထားရာတူက And can right click down from. ကဲအဲ့တော့မီဒန်ဟန်မှာ Watson အော်မှာဆန်တော်အနေနဲ့ကဲတော့ကဲပြီးသွားသေးတယ် It's enough. Saves out the clinks. Obviously had that second life, but no need to use it right away. အဲ့တော့ fan roll လေးတော့မရှိတော့ဘူး And again, that Roche banner still up and running. They get the bash onto အဲ့တို့အဝင်ထွက်လေးတွေအော်ဘာလာလောက်တာတော့လောင်းအန်နေများလိုက်တာတခွက်ပြပြီတင်နေဟာလောင်းရဲ့ထိုးလိုက်တာလို့သားကြီးရဲ့ဘိုင်ဘယ်လည်းမရှိဘူးကဲအဲ့တော့မဘာကြီးတော့ ကဲအဲ့တော့မစန်တော့ဒါပေမဲ့အာရှင်တော့ထပ်တော့ကေးရသွားပြီရှေ့မှာ Watson အေး Aegis ကတော့ခေါင်းတော့ခေါင်းခဲ့ရတယ်ဆိုပေမဲ့နော်ဒီဘက်ကစနာပိုင်းကမရှိတော့ damage ကမလောက်ချင်တော့ဘူးကွာ White Chrono အောင်နော် Hold it all. You have no more Panga roll for 40 seconds, and Laurel finding himself with some of his bigger misplays that I've seen in a while. နော်အရင်လုံးဘာဝင်လောက်တာလဲမသိဘူးကွာလောင်းက needed. Alacrity allows this opportunity. Cookie ကလည်းလွဲသွားပြီကွာ 22k lead. Do they know about the buyback situation? ကိုလောင်းကတခွက်ပြ Related one, only 240 gold away. Play from short. buyback on I think Laurel. especially like တော်သေးတယ်ဗောဟိုကောင်ကြီးကနော်ဘာညာဘိုင်ဘက်တွေပါရှိမယ်ထင်ပြီးတော့မတက်လို့ he has buyback, မဟုတ်ရင်တိုက်ပတ်အောင်မှာ so Yandex can just keep playing it cool. Also, with how much money they've got loaded up in their bank, you have CJ on 9,000 gold. Yeah, there's no need to rush this at all. Especially with a lot of this dead gold that you're talking about. Now, Heart. အနိုင်ရမှာဟတ်နေတယ်ဟုတ်လား Okay, so he's Blade Mail Heart.
How much HP is he going to have when he hits flash? စန်တော်တွေရောဟတ်တွေရောနော်ရှီဗာကတ်တွေပါတွေရောရှိပါတယ် snap fire ချိန်မှာ stacks he has up going, so he can definitely reach like 4 or 5k HP Insane. in the next couple of fights, and he's not the only one because DM is already rocking a basic 4900 without even doing anything. Is it time to get rid of Greedy or never? Depends kind of what he has going here on the Centaur. ငါက You cookie can- ပြည့်တော့ကွာ I was looking at Undying, Yeah. but sure, anyone. Oh, They're all okay. the And same. for the Centaur, if once a fight breaks out, I think you can just take the pendulum with like whatever you want. You can go evasion. Okay, so you just wait You for can a go fight and brawny. then click Yeah, it. like once you don't need, because at this point you're starting to be full slotted. You're waiting. If a fight breaks out, you take that. What does matter? What are Malady's options? I mean, same story. He can just go the pendulum if he wants, or the Idol of Skriok. I like this item. Get yourself a bit of slow resistance, some evasion. Still 2 minutes for the next. ဒီ over and တော့ကဲမဲ53နေပါ And လား I'm sure အဲ့ Yandex တော့နောက်9កောင် will grow even တပရ more. အဲ့ဒါဝဲနိုင်ရင်တော့ over ပဲဒါလို့ Yandex ကဒီလို channel နဲ့တည်ရမလား Yatoro's obviously Background တွေ gonna ပါ be တက်လာရင်တော့ on နည်းနည်း အန်နေများ list in terms of what can he buy. Still not going for straight damage. It's going ဟို to ဘက void ကိုပဲအဖတ်လုပ်တော့တာပြောရမယ်ဆိုရင်စနာဘိုင်းအားကြီးကအဲ့လောက်တည်မှာသူတို့အဖတ်မလုပ်တော့ဘူးဆိုတော့ဒီမှာ win weight ကာတွေပြီးတော့ hut တွေတည်မှာ void chrono ထဲမှာမပြတ်ပဲမျိုးတွေတော့သွား Santor ဆိုလည်း sub တာတွေပါတယ်နဲ့ as it is some of their items. So like a good snap ult with a potential chain frost and the roll. I mean, the next big timing in my mind for Spirit is the 25 talent on Laurel here, which will take a bit. Obviously going from what, like level 23, which he is about to be, to 25. Foxa spotted. Can't commit though for Yatoro. I mean, I'm trying to think of. ကဲပြန်ပတ်သွားပြီတော်တော်လောက်နေ Referee ပေါ့နော် brought up as obviously a classic. ဒီမို့ကြည့်ရတော့ Yandex ကထူးခြားပြီးကောင်းနေတာမဟုတ်ကောင်းတယ်ဖြစ်ဖြစ်ဒီတိုင်းလေးပဲလုံနေတာဗျာနောက်ဟိုတွေကဆောင်းတာဘယ်လိုရွှေ့နေလဲတော့ဒီမတ်ကို တော်မတ် move ကောင်းတယ်ပဲပြောရတော့မဟုတ် First round is over. It's true. ဟိုလိုဗရေတာနေရလဲမဟုတ်ဘူးတည်ရမလားဆောတာပိုကောင်းနေရလဲမဟုတ်အဲ့လို map move တွေအဲ့လိုနောက်ဖန်တာတွေကောင်းတယ် No, Sox is going to find himself a little treat. ကဲဒီတော့ rule လေးကတော့ပေးလိုက်ရပြန်ပြီ Well, Yandex have a superb hold on this game. ဟုတ်တယ်ဒီဝဲနိုင်ရင်တင်ပါရီနဲ့တွေ့ It's very, very difficult for Spirit to like find any type of move. အောက်မှာကျတော့ကျွန်တော် fake ကုန်လို့နေကောင်းမှာတော့ They get out with like low HP, they walk back, they just bait you in like very, very deeply into the fight. Also, CJ went for a Wind Waker as opposed to finishing up the refresher. So if there's not a nullifier and I'm on that invoke initial target, you will always have အဲ့ the နောက် Wind ဖို့ Waker စဉ်းစား available. နေဟမ် Yatoro is getting chased. Looks like he'll be fine though. Collapse gets out as well. Oh, the It cover's too late, so man. lucky. Call that He's you. looking for an opening. Get the ကဲအဲ့ initial တော့မလုပ်ဖို့အရင်မလွယ်ဘူးဟုတ်တယ် came out and he's a little bit too tanky for that kind of play. အဲ့တော့အုတ်ချင်တော့မှ show နေနေတယ်အဲ့တော့ပြေးတော့ရိုက်ထားသေးတယ်ရာချိုးလို့ has တော့ခံလိုက်ပြီနောက်မှတောင်းချုပ် damage ပြေးပေးရတယ်ပဲ BKB chrono အုပ်လိုက်မလား and တိုင်းရင်ဒုံစုံနေတော့ဖြစ်သွားပြီတော့ chrono အလာလေးတော့သုံးပေးလိုက်ပြီးတော့ပဲတောင်းချုပ် oh win weight က fan တင်ပေးသွားတယ်ဆိုရင်နောက်မှရာချိုးလို့သွားပြီဟဲ့ဘိုင်မမရှိဘူး oh တဲမှာရှောင်းသွားခဲ့ရပြီးတော့ပဲ oh that win weight ကဟဲ့ကလေးမရှောင်းဘူးအဲ့တော့မှတောင်းချုပ်ဒီဘက်က long တဲတန်ပြန်တော့ဘတ်ထားတယ်ဆိုပေမဲ့ရာချိုးလို့ဘိုင်မမရှိတော့ဟဲ့ရှောက်ကုန်ပြီ Buyback for Spirit, but they find themselves in an enormous hole, an abyss. သုံးလက်မှန်ကတော့ပေးရပြီ 5k deficit for them. It's 80 seconds without Yatoro. Like Yandex might just do one of the impossibles. ဒီကဝင်းဝိတ်ကာတွေရောဟိုဟာတွေရောဒီဟာတွေရော Good sinister gaze, but the ဟောရ chain pro နားလိုက်တာကောင်းတယ်ရောဟေးစန်တော့ချောသွားသေးတယ် He's gonna buy back ကဲ instantly. အဲ့တော့မှကျွန်တော်ကလင်းကျွန်တော်ကြိုးစားရအောင်ရန်တက်က10 and မှာတင်းနေဒီကောင်တွေဘိုင်ဘက်တွေပါသုံးပြီးတော့ဟမ် To follow. ကဲ4ယောက်5ယောက်လေးကိုဘယ်လောက် defend နိုင်မလဲကိုကြည့်မယ် Focusing on နော် the barracks. This is gonna be a second set in favor of Yandex, and they can go for the megas right now if they want. ဒါမှ all map ကယူမ There's a lot လား of damage left on Spirit. They can just walk it up. Yatoro top lane. 1700 gold away အဲ့တော့ရပြမလားဒီကောင် chrono မရှိမှန်းသိတော့ဟိုကောင်တွေကတော့ကြိုးစားမှာပဲစန်တော့ဘိုင်ဘက်ပါပေးပြီးတော့ There's also no ults available. Watson with the alacrity. Push Santor. back as well. DM gets the ဒီနေ့ show နေတယ်အဲ့တော့မပန်ကိုကတော့မိသွားပြီဟေး collapse ပြင်တော့ပြစ်ပတ်သွားပြီရှေ့မှာလင်း ကဲရတယ်ဘိုင်ဘက်သုံးလို့ရသေးတယ် They delete Rue, and now the buildings shall melt. And these buildings ပန်ကိုတွေပါရတတိထားတော့ဘိုင်ဘက်တွေမရှိ for ဘူး sure for Yandex. And they're likely going to back away because the virus is Yeah, telling don't them let this me is go to disciplined play. You have to back up 15 seconds on Faceless Void. Nah, အာရတူဘိုက်ကိုရှုံလိုက်တာဟေးဒါမဲ့နော်ပွဲကအသေးကတော်တော်ကွာနေတာရန်တက်ကဆိုတော့ဆောင်းကောင်းငိမ့်နေတာ build whatever you want, and with how Yandex are playing, this is an incredibly hard comeback for Spirit. And Roche ငါကြီးဝင်းဝိတ်ကာတွေက so အများကြီးဖြစ်လာဝင်းဝိတ်ကနှစ်ကောင်ပြောက်သွားပြီ next once they regroup with all these extra items coming out.
You can just see, like they're making so many small problems. When your Toro goes in, they have double hex. ဟိုဒီနေ့ TI favor ဟိုများဖြစ်သွားမလားနော်ရန်တက်တောင်ဖြစ်သွားနိုင်တယ်လက်ခွာစော့နေတဲ့ပုံကြီး Small out of it. There's a roll, and then if there's no nullifier on this Wind Waker, သူတို့ရဲ့ claim fee อ่ะမ claim fee မို့သူတို့ဟိုဟာဖြစ်နေ official อ่ะ in the chrono. Likely one last stand remains for Team Spirit. တို့ချန်ပီယံလေးသွားဆိုင်မလားမကောင်းတော့ဘာလို့ဝင်းဝင်းကတောင်းများတယ်ဘိုက်ကဘိုင်ဘက်လေးတော့အရင်ဖန်လိုက်ဒါတို့ကဒီဘက်မှာ1900လိုတယ်ဘိုင်ဘက် Yeah. No, Watson opens up on Roche. they have been priming. Where's Collapse? Pay attention to Collapse. He's got to go big. အေးဟုတ်တယ်နော် separate high ground လေးပဲတစ်ဖန်လိုက်တာပူကောင်းပါ No, I mean it's difficult, right? Against Megas, it's so obvious. Also mines, you have to go through that. Yeah. So this will end up being a freebie. Your prediction of 2 Aegis steals not going to happen. Not at all. Seems. Not even close to one. Well, there was one, but on the other team for game 1. Yeah, I was talking about collab, so yeah what's an ages We can let that slide. okay. So if they can hold on to the next round. That's another 10 minutes. 20. I need 20 minutes with 2 collapse Aegis steals. successful ကောင်းနေရလဲပေါတော့ပါတယ်နော်အေးရန်တက်ကိုဖြိုရတာ Game and the series. ဒီပွဲလေးဒီကောင်တက်ကြီးကဆောင်းကောင်း So Aegis, Cheese, Refresher Shard. Watson's holding the Refresher Shard in his backpack right now. I mean, surely, Chira has an actual Refresher Orb now, so that's why he's not holding it. I think he can keep it on the clinks. You can go double army and just throw a bunch of garbage out there in their way. Double army, does that equal the original army that they had like 6 months ago that would just melt buildings by itself? Probably. Maybe even the one army before is stronger than a double army now. ဒီကောင်မှများဖြစ်နေမလား Yeah. And good luck. ကြည့်မယ်ဒီကောင်မှဘဘုံနဲ့ဆောင်းမွဲဆက်ရမယ်နော် Saksa unlocks his အော်ဆို aura တို့ liquid တို့ကအခုဒီအပေါ်လည်းမရောက်လာဘူးဆိုတော့သိရမလားဒီကောင်ကြီးကနည်းနည်းပဲညံ့နေလို့ဒီကောင်မှအုပ်စုပို့ဖြစ်သွားတာလား What is the delay normally? ဒီကောင်မနဲ့အုပ်စုတူတဲ့ကောင်၃ကောင်လုံးက play off မရောက်လာဘူးနော်အဲ့တစ်ချက်တော့ရှိတယ် Yeah, It's quite rough. Now it's like near instantaneous. It's an overwhelming blink for DM. ဒီဘက်မှာကျွန်တော် Sapura နှစ်ကောင်ဘိုင်မမရှိဘူးပြီးတော့ collab ဘိုင်မမရှိဘူးနော် Well, not rather dodge, but like cancel blink daggers, give vision, like you go in with overwhelming blink and Shivas. They also have pendulums. Honestly, quite good neutral items, right? The overall against the Faceless Void, they kind of play for this overall, like blowing you up from full to 0. And 3 of their cores are holding onto a pendulum. Or rather 2 cores. And Malady, who's kind of a core when it comes to the HP. it is Team Spirit against Mega Creeps though. Would you ကိုပုံမရန်တဲ့သူစီကြိုက်တာဒါပေမဲ့ဒီပွဲက void chrono ဖြတ်သွားလို့ ဟို void chrono ဖြတ်သွားလို့တော့ဖြစ်တယ်ငါလေရာတို void ဖြစ်သွားလို့ Okay. Defense Ako like a man. Ako like a man. Fine. Snapfire is okay. You have Lit Shield also, which is quite good against defending later. And if you ever reach the 25 talent, you get the HP regen. Yeah. I mean, also something else I want to see from Rue. Like, you have buyback, you have Chain Frost on Def. After using your Chain Frost, I think you just blink in there and die to skeletons and pop another Chain Frost. And hope, and because you need every type of damage. When you're down this far, you need to scrape for every damage and every idea that you have. Yeah, ဘာလက်ကလည်းအေး on this net Alright, how is Laral doing? We need his 25 talent. Man, he's still not there. Wow. He will have it soon. That was, I feel like you had that conversation like 10 minutes ago. He was level 23. They're not killing any heroes. They're losing every fight. They're just getting outplayed by Yandex. They're not giving them anything. Chira. ဒီဘက်ကတော့ A on this နေတယ်နော်မီလည်း A on this နဲ့ What are they waiting for Yandex? Is there an item? Okay, well, they're going to smoke nonetheless. And they're going to try to finish this right here, right now. ဒီဘက်ကကျွန်တော် info ကလည်း refresher Around on to the bot side of the map. Pick a lane, any lane. ကဲအဲ့တော့ဒီဘက်မှာကျွန်တော် clean agent နဲ့တော့နည်းနည်းတော့ try နေပြီ For Team Spirit. ဟောလည်းဘိုင်မမကြည့်ဘူးနော် A on this အမေကတော့ no fire အောက်မှာပဲတောက်လျှောက်ပြေးတိုးခံလိုက်ရပြီ collapse ပြောက်သွားပြီအဲ့ဒါဘိုင်မမရှိဘူးနော်ကဲ4ယောက်5ယောက်အမ chrono ဟိုမှာကဲ win weight ကတင်မဲကောင်ရှိတာမရှိဘူးအော် info ကပြတ်တော့ပြောက်သွားသေးတယ်ဟဲ့ဟိုတော်သေးတယ်ကဲအမေဒီမှာကလင်းတောင်းရရှယ်ချိုးနေပြီနေထား That's a good one. အပြီးက chrono ကတော့မရှိတော့ဘူးကွာပြတ်တယ်အေးအမ has အောက်ရှော့โอเคရာတူရူပြတ်တယ်ဟောင်းလုံးလို့မရဘူးကဲဒီနေရတော့နော် void လည်းအကောင်းဆုံးတော့ကြိုးစားပေးပြီမရတော့ဘူးလို့ကကဲជីជីပါ
likely to end this game here. Another team wipe in favor of Yandex. ဘိုက်ကိုယုံ၍နေကောင်းသွားခဲ့ပြီအော်ရာတူတို့ထွက်ပြီးရောက်နေ desperate Team spirit. Yandex ကမရဘူးเนาะတကယ် quality ဖြစ်နေတာ Yandex ကပွဲတိုင်းဒီကောင်ကြီးကအငြိမ်ကြီးနေဆုံး Collapse died without buyback. Melody blinked behind him. When Collapse rolled up, he made him roll into his own team because he blinked beyond him to that. ဒီပွဲကျွန်တော် quality ကလည်းအဲ့လိုမျိုးပေါ့လေအနိုင်ရင်နဲ့တောက်လျှောက်เนาะကျုံးကန်ရတာဆိုလိန်ထဲမှာတွေကနန်းဝိုးတွေကြံခဲ့ရပြီးတော့ impact ကမထွက်ဘူးပြီးတော့ Yandex ကကောင်းတယ်မကောင်းဆိုတော့သူကအငြိမ်ကြီးကိုဖြစ်အနိုင်အေးဆေးပဲပွဲနှစ်ပွဲလုံးဆော့သွားတာ လုံးဝအငြိမ်ပဲ ကဲ Separate ပါအဲ့လိုတူးသီးနဲ့အပြတ်ကြီးဂျိုက်ပြသွားပြီဆိုရင်တော့Yandex ကတော့တေချာပေါ့နေတော့ grand final လောက်ကတော့သွားပြီထင်တယ်အမေသူတို့ထပ်တွေ့ရမယ်တင်ရတယ်ပါရီပွဲတွေကတော့ကောင်းပြီ Yandex နဲ့ပါရီတွေ့မှာဒီကောင်ကလည်းမတွေ့သေးလို့ပါကြောက်ပါပြီတော်တော်ငြိမ်တာပါကွာ Yandex ဆိုတော့ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်မှာ Run Eater နဲ့ကျွန်တော်ပါရီတော့ရှိတယ်နော် Run Eater ကတော့ဒါမထင်တာမရောက်လာတယ်ဆိုပေမဲ့တို့လည်း Aurora 2 စီးဆိုတော့ဆက်တော့ကြည့်ရမှာပဲ Such an improved player. ဆောင်းကောင်းတယ် Like individually Yandex how he's performing. ကျတော့အားလုံးပဲကျွန်တော်တို့မကြခင်ဒါပါရီနဲ့ Run Eater ပွဲတော့နောက်ထပ် play off ပွဲစဉ်တွေတူပြန်တွေ့ပါမယ်ဒီပွဲကတော့ကျွန်တော်တို့နော်ဘာမှ Separate မများစားစားကြီးဘက်ထဲမှာလုံးခွင့်မရဘူးဖြစ်နေခရိုလိုအုပ်ပြီးတကောင်တက်လို့ရမယ်ဒါပေမဲ့ဘက်ထဲကဆိုင်လို့မရ Expecting them to come up big. And I တကောင်မဲ့တက်လို့ရ think, you know, a lot of time, but not really pulling through. And I think